Бүгүн эмэнэ бардаа буолла ити. Эмэнэ бардаа. Ардах буола түһэ турар. Тати дьиҥинэн быйаҥ буолла. Быйаҥ эйбитигэр бэлэмниэхтээтэ. Уонна билигин да уоппут угуллубат дииллэр баартар мен урууру этэ этэри. Уонна Бу биһиги көрсүппүт икки ыйын ааста буолбута. Ол эйиҥитэ. Оттон туохха диэбиппит дии? Тойон арыга. Тойон арыга диэбиппит. Ити хас сыл буолла? Ээ, о. Тойон арыга Тоон икки буолла буолуо. Бу билигин үс сыл буолла. Араа бу үс көрсүүбүт буоллаады. Үс. Ох, ол онно эн урунайгы саҥа ылбыт хылыҥ этэ. Олус өр буолбатаҕа буолуо. Былырыын диибин эмин. 19-ка ылбыт этим. 19-ка биһи барыып буоллаҕына бомбуньахтаахай кэлбит эрдэ. 18 игин Ол өссө да буолбут. Ырааппыт эбит. Ырааппыт эбит. Мин эдэр киһи ханна сыыһабыный? Ханна эрэ былырыын курдук. Холурдук уонна туох бу идэбит биини холбуур буоллаҕа дии. Бэйэбит айар дьон аатыраммыт онон ити ити биһини холбуур. Былыр бу маннык хайдыыгын суох кэмигэр бу олоҥхоһуттар оо дьэ кэрийэн да биэрэллэр. Ол эмиэ били олоҥхолорун олоҥхолоон абыранаары куутуйаланар буолуохтаахтар. Мин санаабар олох аан бастаан кинилэр ол нэһилиэктэри кэлиилэр, улуустары кэрийии диэн хайан да ханна эрэ бараммыт дьэ бу туох ылан сүөкэннэн били куутуйаммыттан таһааран ити туох буолуохтаахтан кэлин ол музыка игин үөскээбитин кэннэ оннук били гастрол игин диэн ааттанар буолуохтаах ол ол атын дьыала онон Бу биһиги урсун биһиги бу көрсүһэрбит уонна онно манна ылларбыт тойобут араанньаанта силистээх буолуо баҕар аттыйа дьэ бу тоҕо да көрсүөххэ диэбитэ ыраатта мин даҕаны ону сөп диибин ол гынан баран ити акаарыбытынан кырдьанар эбит олох биирдэ да олох букатын кэлбит дьон курдукпут онон дьиҥинэн Кыратык өйдүүрү түһүөххэ баар эбит, тохтуу түһүөх суох, олох тохтуур суох. Ити бүтэ илик, бу бүтэ илик барыта, бүтэ илик. Мин сайылыкпар бардым да олох үлэ хара баһаам. Онтон ордубаппын. Манна кэллэхпинэ аны турар кумаар түһэн, аны ол мин илим да аҕыйах быһыылаах үксэ акаас. О дьэ итингэн тааста киирии тылла уруй диэн курдук, о дьэ бу рукописпын аалым ону көр диэн курдук барыта Убай хаан Чэчигирдик уолан иһэбит. Онон ол эмиэ туһалыыр буола буолла. Ол биһиги туох адаҕа курдук санаммаппыт. Биһи көмөбүттэн ол буолуо буоллаҕа дии. Онон кыайарбытынан, сатыырбытынан. Онон бу көрсүһүүбүт биһиэнэ эмиэ олох ыраахта силистээх мутуктаах, олохтоону ыраатыахха сөп. Холобура ити Пушкин, Лермонтов кэмнэригэр да буоллун, ити Толстой да кэмэ буоллун, бука бары маннык түмсэн үлэлэр. Тарасов ити олох даханы түмсэлээхтэр быһыылаах түмсэн да дьону маны кэпсэтэллэр ырытыһаллар игиннилэр. Онно төрүүр буол, үөскүүр буолаһаҥа өй-санаа гин курдук. Мин эһигини көрө-көрө туохтуубун аа, олордурҕаан да буолбатах, ымсыырабын. Эһиги биирдээр уон тугу билиилээх-көрүүлээх дьоҥҥут элбэҕи аахпыт, көрбүт уонна туохтаабыт билбит да дьон буолуохтааххыт. Били ол куорат син элита буолла дьааха норуотугар. Онно ортотугар иһиллэҕит Мин манна буобурааларбын буолуо диэн куттанабын. Биир кутталым, хаамай куттанарым, ол буобураалыахпын сөп диэн. Түҥтэн туой диэхпин сөп ээ, манна олороммун. Эн бу төһө да туон биэрэстэ чугас куорат буоллар мин онно киирдэхпинэ даҕаны биир маҕаһыыҥҥа дуу биир эбит наада да киирэ таха. Оннук творческай айар көрсүһүү Ой, олорон эрэ олорон эрэ кэпсээ. Аа, оннук турду. Кэпсигин үчүгэй баҕай. Итэмиэ кырдьыы бэлиэтэ. Уһаатыҥ да ити туохтаатыҥ, сэрэттиҥ, оннук буолуо. Ону мин билиммэт буоллаҕым. Курдук убайбын урут эмиэ эрэтэр буолар этим. Мин убайым эмиэ үрдээх тыллаах-өстөөх киһи үрүҥпэтин көтөҕөөрү гыннаҕына дьэ кини дьэ эргитэр, онон-манан эргитэн кэпсиир. Чэ бүттэ бүт диэн олоробун. Кини саартаа дылына. Аҕам биһигэр барбыт киһи эбиэ мин сааспар эбит бу маннык тартыынатыннык эбит. Ону уйна лакатах это оохой это бартын барааты аны аны ыллыыр. Мииттэн атын дьоннор олох. Улахана байгын билбэ. Хас сылаҕатай? 10 сыла. Билим баара тоҕуһун. Тоҕуһун. Эмээххинэ баар тоҕуһун. Чогойбу байба хотурутаатаах уон сааскын туоллун. Чобу үөрүү илин барта түннү мэһэйдэстэ. Онон кырдык курдук таарыйа эҕэрдэ да курдук буоллар көрсүһэрбит тахсаанна курдук. Мантан күһүн көрсөрбүт буолла. Унтукпут улаата турар дии тоҕо. Көрсүһүрдэттилэр да ол. Дьоҥҥору докулаанныыллар быһылааҕай. Оҕону иппаппын да бүттэ да буолуо. Эс хайтах били тахтах буолахтар дии. Аҥалсардаан. Оҕонса. Оҕотох народнай суруйааччыларын бастакы народнайдарын да өйүөхтэрэ. Элбэх буолбатах. Орооспоппут. Ороордаатаммат буолуохтаах диэҥҥин. Миссионер буолуохтаахтар буолла. Осун бу хатта баар этэ. Кэлэн иһэн кыраныыссаҕа тохтоотубут. Онно буллаҕына оҥоройдаллар эбит хата. Оҥоро тротуар дуу туоҕар болуоссат. Үчүгэй баҕайы халыҥ баҕайы сымара плиткалары уураннар оҥоройдаллар. Кимнээх да иһин идея биэрэр буолуохтаахтар. Мин дьоннор үйдем утутта идея тахсар. Ди ол быйыл советскай былааска идеологиятыгар өлбүтү санаата сүүйтэрбиппит. Бэйэбит испииттэн аалан олордо кэллэн таххар өйгө каҕыйах. Ити интернационализм иитиитэ көннөрү оскуола иитинэ өссө куһаҕан Интернационалистар иитэн таһаарыы диэн ол аатыттан бэйэм туох да буолбатах, барыта уопсай. Өллөтүтэ дьахай тэбиитэ, ол тэбиитэ. Ол баара. Дини бартын өйдүү деген суох. Ити туохта кыраныыссалар тугу оҥороллорун олор Анатолий Гаврилович үлэлиир да Оннук уруокта буланы куораты бурдук Омуктары аҕаларга өрүһүнэн эрэхитэр көҥүллэнэр этэ. Суолуна көҥүллэммэт бытыгар. Хаста киһини Покровскайга оннук аҕалтан. Екі өттүнэн олох курдук кустук курдук тугунан диилээн Били туохтар тураллар. Аралаатар иннэ тураллар. Ону көтүрүмээри. Уонна ол бөттүттэ кэлэргэ Дьокуускай диэн буоллум, бөттүттэ буолла Покровскай диэн уруктаах буоллум. Ортолу үчүгэй буолла. Онон кайтарбат диэбиттэрэ. Хайдах кайтарбат буолуо билигин сабаакка кэм саамай кэмэ. Бастакы оҥоһуутун көрдөххө, үрдэ үчүгэй быһыылаах материала үчүгэй баҕайы. Кырыныыста. Үчүгэй обновление диэхпит диэбиттэрэ. Хоругун Кэпсээбиттэрэ. Хоругун аатын өлбүттэр бу куллаан билбиттэр мин өттүн эппитим туохтун. 30-га туохтун это октября 30 года. Районирование вот республика бүттүнүн үрдүнү. Ити хойукку буолла. Дигинен Хаҥалас аатыгар тиийдэххинэ Дигинэ ити туохтар нуучалар колонизатордар бастаан кэлэн бараннар бастакы сылларыгар улуус диэнинэн туохтуулар Хаҥаласский улуус игин диэн дурдатыкталаатылар Хаҥалаһы аатымна оһох. Ол аата кэлэн киирбэтэхтэр, ол иһин Намҥа баран түспүттэр, олохсуйбуттар. Ити киллэрбэтэхтэр. Ону гаалка үспүөдүтэ биһини киллэрбэттилэр, чугааппаттар. Күндү күндү Ыраахтааҕын сүбүт этэ. Өссө итимаары гына хоргунулар иһин диэн ону. Geliri төмөрө гыммыттарын. Ол иһин ити 32-3 сылга Хаҥалаһы Убай Дьокуускай алаадьыта. Тохтаабаккын. Онтон кэнники буолас буолаллар. Ол буоластары кэнники эмиэ улуус диэн ааттатылыыр кэмнэрэ эмиэ баар этэ. Дьиҥинэн буоллаҕына, сокуонунан ылыллыбыта арааһа Степной Дума кэмигэр. Самоуправление. Ити кэмҥэ кинилэр дьэ улуустааҕы тэрийбиттэр быһыылаах. Кыраныыссатын барытын ылан иннинэ дьиҥнээх. Ону билигин ким да билбэт. 1927 Ону буоллаҕына, отон тугун эмиэ билиэххэ наада. Ити лэхэ эрэ, кини туох диэн. Бастаан устаап оҥоруута 22-ттэн саҕаланан баран, 26-ттан 35-тэн 36 дылы буолар. 1900 Сүүрбэттэн 11. 11. 1937 дылы. Вот. Вот. Ити эмиэ оҕолору эмиэ ис хоһооно биир суверенитет историята хатыланан иһэр этэ. Сахалар икки атахтар бөҕөтүк тураллар, үптэнэллэр, хаччаланаллар, туох да үөрэххэ тардыһаллар. Ээ, ол маны буолаатаммат. Хаччыны сиэтилэр диэннэр. Буруйдааннар дьэ, туһатааннар. Степной Думаны. А тураннар өлөртөөбүттэр эбит. Дина ол суукка диэхтээтилэр Иркутскайга. Онтон онтукта ол биир сыл иһэр утуу субу үс киһилэр өлөөн. Онно булган тамма төлөстөөбүттэр, дьааттаабыттар быһыылаах. Ити 10 сыл устата барар диye. Алааты биир 10 сыл устата самоуправление 26-та 37 жыл эпте. Онтон киммит суверенитеппит эмиэ 10 сыл. История лаха сүйте хатылана. Табис Кэбис баахалар эмиэ наардары гынналар суверенитеттерин биллиэххэ диэн. Аты кини ыытан туран. История хатылана турар. Кырдьык. Бүгүн ити Урсуннун кэпсэтэбит. История хатылана турар дигине. Суверенитет, хака национальный концепцията эҥин диэн хэмэн города боҥорбута диир. Урсун. Оны 93 сыллаахха Егор Жирковтаах бэйэлэрэ этэллэр эти сыа барыта баар. Концепция Жиркова диэн. Эбэтэр Сире хараауа. Эбэтэр булла Ойуунускайын Олоҥхо театрын тылынан эмиэ урут эрдэ бэйэтэ хуруйам истэрибит. Манны буолуохтаах иҥин диэн. Ону тибиһи билигин бэйэ оҥорорбут иҥин диэн ити барыта урут өбүгэлэрбит барытын оҥорон испит. Хатылыыбыт эрэ, хатыланар эбит. Оны ити күлүмнүүргэ ол элбэх бар. Күлүмнүүр ол элбэх. Хас хаһыата сурунаалы гини араас туохтары үтү үөрэх тэрилтэлэри нигиннери тыа хаһаайыстыбатын иһин бартан кини земство кэмиэрдэ туохтуулар сүбэллэр көтөллөр оҥороллор. Онно хирбаан кэпсэтэллэр. Тимир суолга тиийэ кэпсэтэллэр. Автономия бу земство автономия тиийдэхтээхтэр кэпсэтэллэр. Киһи оҕор маннааҕы Хаҥалас Тыгын Дархан уолаттарын сээн адьыгыаттааҕа даҕаны ити быраахтааҕы айанныахха наада ээ ылыба. Олох бүттэ хаппат билиҥҥэ дылы. Мин билигин аты миинэн баран да олорон баран Москва бар диэтэ ээ туох баран. Иннигиттэн ол биир сылынан айан устатайынан тиийиэм эбитэ ола баран бэрт. Аны туран тимин маһарың икки төрт халата баайын халатар этэ. Түүлээн халатар. Икки төгүл. Ол онно барыар дылы. Оны эмиэ туттартаан, сууттатан, туттуллар, туттуллар буолар. Туттартаан ылар. Быкыраан көрүү. Ол аата олох нуучаларым ол кэмҥэ бу билии кэптиилэрин да буолбатахтар. Төһө да хаалаахтар, буорахтаахтарын иһин өйдөр анаалы намыһах быһыылаах. Ол маары кинилэр аҕалай эллэ сууттатар туттартыыр буоллар. Кыах баа буолла этэ. Вот өйдүөххэ наада. Былыргыта государственноста инна хурукта бичикта буоламмыт ити өй санаа баар. Бэйэни халайынары билэбит. Ол баар. Хабыдык мааҕынан эппитин атабыла туу барта хаты. Нууччаттан ордук киирэти бэйэбит. Отун бэйэлэрин история бэйэлэр уруйаллар деді. 1942 ыллаахха Дон казактара онноор бу бирикээһи кыахатаан толорботтор үһү. Били душалыы билбэт буоланнар. Бэйэлэрин тылларын улаата сахалыы. кэпсэтэллэр. Түүрдэ түүрдэ тылларын кэпсэтэллэр. Хазардар. Хазар. Пылаатап казактара. Хазардар. Ленинин политика ыппыта этэ тугу расказачивание диэни ыппыта. Үрдээх туох. Ити дьоннор була бэйэлэрэ туохтар олох түүрдэр. Киевтэрэ мен туох. Утхада аамастаакы каганат буолла Каганат, Киевский каганат, Киевский русский каганат дэнэр эбит. Нууча, нуучалар. Бастаан Киевский каганат, онтон Киевский Русь буолар. Киевский Русь. Онтолор бэйэлэрэ тупсараннар инньэ дииллэр. Дьиҥинэн ол каганат, барыта каганат, ол хаҕана каганат, Абарский каганат диэн Европаны бүтүннүүтү ылар. Немецтэрэ кинилэри тойдулар. Ити Расул Гамзатов дойдута дьонноро. Ол улаханнык барбыттар. Дьиҥинэн ити Кавказтан тахсан бараннар бара тураллар орҕа. Хайдах дьоннор. Нуучча нуучча эмиэ ити урукку туохтарга көстөр эбит. Русский хаҕанат. Инне халыйааллар. Ырыабыты тойукту хал туох хайдах үөскээбит. Мен мен санаатым уоллубута көрүстүм хара маҥнайгыттан дириҥҥэ бараама. Арый чэпчэкитик мин этэбин ээ. Бу икки уойум иккиэн, ойуку буоллун, урсун буоллун. Ырыаны өрө туппут дьоҥҥут диибин. Бу урсуну ырыа тылын тута сылдьарын сөҕөбүн. Мин маннык киһини этиэм, эн тускунун наһаа өйдөк этэ, эн кини туһунан эппит тылгын. Ити былыргы олоҥхоһуттар курдук буолла кини. Не диэн? Бэйэм да соһуйдум, түк даҕаны диэн. Ити ити Хан үгэс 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 туохтааһын буолла. Үгэһин атын көрүҥ. Үчүгэйдик этэ. Уйадыйа уйадыйа ойукур эйинник этэр диye. Онно Мен эмиэ ытыы ыстым. Кыайан Наһаа үчүгэйдик ис сүрэҕиттэн эттэ. Ити эйиэхэ убайбар кистээппин этэ. Бэйэбити билсэр буолабыт. Токуйдаабыт быһыылаах орбаҕай уонна ити хантан ити кэм Ити күөттэн Дьокуускайга да айака дина. Дьокуускайтан Тааттаҕа дылы биир да мүнүүтэ тохтообокко эчи элбэҕи да билиэххэ наада. Биирдэ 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 мэҥэ алтаттан ыллаан турабын Дьокуускайга диэри. Ол саамай улахана этэ. Мэҥэ алтаттан ыллыах диэтэхэ ыраах Томпо буолла. Аллан өйдөттө. Аны ырыа үс куплеттаах, түөрт куплеттаах буоллун барытын. Биһиги да биирдии кили куплетынан тохтотон биспэх Утуой уатар буолла. Дьэ интэриэһинэй. Олоҥхоһут олоҥхотун ылаарыллай да. Аны аны биир попури куту тахсан иһэрэ. Биир ини бүтэрдин диэки сырыына халаартан киирэн бар. Ырыа олох аргыһа. Мин убайдар истин эрэ. Ырыаҕа кыратык мин аҕыйах тылы этиим. Аа. Били хоһооҥҥо матыы байыллан ырыа үөскүүр буоллаҕа дии. Ырыа олох аргыһа кырдьык. Аны булла ырыаны биһи өбүгэлэрбит диэххэ да түүрдэр этиилэрэ этэ наһаа баар. Биһиг ырыата диэн. Ийэ оҕону тутар, дьэ хачайдыыр ырыата. Ити, ити, ити наһаа ыһыаналанар эбит уонна ити киһи төрүүр ырыата уонна лебединая песня нууччалыы эттэххэ кэриэс ырыа. Ити наһаа улаханнык. Алампа куба быстыыта. Дьэ, дьэ, дьэ. Дьэ бу олох аҕаланыыта уонна олох бүтүүтэ ол ыккарда барыта ырыа. Ол аата олохпут ырыа. Отон майгылары үчүгэй буолан онно өссө ити ханааларын ырыаннан этэн эрэллэр. Өрө күүрүүлээх ырыа баар, курус ырыа баар. Били былаһаакалар чыычаах ырыатын, кыталык кылыһаҕын, кыталык истибэтэхпин кылыһаҕын истэннэр отто кылыһахтыыр буолан да уол оҥордохторо дии былыр. Ити интириэһинэй баҕайы. Ырыа киһи хаар дүр түспэт буолла. Ырыа дүр ырыаннан этэр бугун сорун эрэйин. Наһаа да үчүгэй. Атын атын омугун буолуон олох быһах биитигэр түһэр буолла олох. Батаска бээ, үҥүүгэ. Хаха булла үрүйэ дьүрүскэнин истэрэ үчүгэйин, үрэхтэн уу баран иһэр, уу бааһан иһэр кыыс иһин ити киһи хараҕар көстө түһэр курдук бат ити Интеллигэ үчүгэй буолла. Аны буллаҕына ырыаны олох курдук тоҕо тили ырыата ылламмыт диэн этии баар диэти. Ити ыарахан майгылаата өлбүт игин диэн өйдөбүлгэ эмиэ хайдах атын маҕайдык тутталлар диэти. Оттон ити ырыата ылламмыт улаата бүппүт диэн. Ола бүппүт. Өлбүт диэн. Чуумпу ырыаха халаргын аһа ылан алалар. Балаҕан иһин халгына баарынан быһыллах. Хайдах эрэ кэм айана иһиллэр диэн сахаларга. Дьонун ити мин иккиэҥҥитигэр ити биир тугу этэбин. Ырыа диэн бастаан дьэ аҕа аҥаастаах уол, онтон хэттуон алталаах убайдарым уолаттар дээтин эрэ. Ырыа диэн этииһи олоххутугар хайдах туттан кэллигитий? Тоҕо инник өрө тутаҕытый? Тоҕо баччааҥҥы үчүгэйдик ылдыыгытый диэн эмиэхэ тугу эрчиллэҕит дуу, сымыыт иһэҕит дуу тугуй Кистэлэҥҥитин этин эрэ дьэ. Ата кырдьык үчүгэй баайы ити ырыаны атын ити композитордар, мелодистар ырыата бэйэ быһаараллар. Олох аргыһа диэн курдук, дууһа иэйиитэ Мен абар Ырыа туспа бэйэтэ эмиэ оскуола. Оскуола, киһини үөрэтэр оскуола. Холобура, мин Михаил Тимофеев Кыталык диэн романсын ыллаатаҕым аайы туохха эрэ үчүгэйгэ үөрэнэр курдук Бу Кыталык эн тоҕо көстүбэккин эмиэ диэн. Ол это кыра санаа да туох да үтүө да туох да үчүгэй да ханта сүтэн алыҥ диэн. Тоҕо кылбаҥнаан көстүбэккин диэн курдук эптиэ. Эн толлуҥ туойбаккын диэн эптиэ. Ама ол ону эрэнэ күүтэ өйдөр киһи куһаҕан өйдөөх аналаах буолуо да Ол курдук. Мэлдьи күүтэ өйдөөн, ол аата туора үчүгэйи. Ырыаһыт киһи туора үчүгэйи күүтэр, мэлдьи иннигэр хаптыйар. Мен ити атыттартан атынныга тиим диэтинник, атын эбитэ отол ырыа оннук кынат оннук маннык диэм этиһин. Онон ырыа тыллара ырыаһыты, ырыаҕа ылларбыт киһини бэйэтин эмиэ үчүгэй. Матвей Лаванов ыллаабатаҕа буолта буоллар олох Куһаҕан майгылаах киһи буолуо этэ. Страж. Ырыа үөрэттээти кини киһи оҥордоҕо дии. Ол курдук. Ырыа киһини киһи оҥорор. Оттон быраата Петр? Петр син биир оннук буолла. Петр ырыа киһини оҥорор буолла. Хадаа оҕус дьонноро. Оттон олох улахан хадаа. Олох бурдук миэхэ бэйэтэ кэпсээбитэ. Бэйэтэ да билбэккэ олорор Матвей. Ол Нерюнгрига bir литература Күннэри сылдьыбытым мин онно ким Федоров диэн ийэ главалаабыт киэн даран Нерюнгригэ тойон буолан олорбута. Онно онно буолла биир хоско түстүбүт. Ол биир онно биһигини кытта Степанов барсыбыта, Марина барсыбыта, Нигина барсыбыта, Дьаакынап барсыбыта, Лепчиков кыра уол эмиэ бэссыбыта. Мин буоллаҕына Лепчикабын кыыл бастаах уола бу. Манна төрөөбүтүм. Онто били уҥуоргу Лепчиковтар. Аймахтара буолуо. Аймахтара. Лепчиков буолла. Онно кэпсэппитим диэбитэ. Онтон буоллаана мен кимниин Данилов били Сунтаар уруйбут Иван Даниловтыын түстүм биир хоско. Онтон Да. Открытый был Лобанов баар. Аны биирдэ Лобанов биэхэ киирдэ, соҕотох олордохпуна. Дьэрэ. Тоҕо эрэ аттыбытыгар Онегиналаах Игнат бааллар уонна ким били Бүлүү ырыаһыта красавица диэн этэ. Эмиэ кини бараллаата. Аҕа буолуохса. Николаева. Диэн бааллара. Кэпсэтэллэр иһиллэр. Онуо киирдэ уонна дьэ Мин хайдах эт буолбутун кэпсэттим, ону кэпсээтэ олох үчүгэй баайда. Ыы, бу билдирыым диэн өссө аҕабыт билиҥҥи кэм эбитэ ол дьэ аҕабыт баар этэ дии. Олох буочука түгэр курдук хаҥарар этэ. Уһаат. Аты уһаат түгэр саҥарар курдук. Биирдэ туран Матвей партия киирдиэтилэр диир. Били аатырар буолар, ырыатын аатырбытынан хайаан да киирдэххинэ атынар диэбиттэр. Ону сөбүлэстим дии. Акаатыгар сөбүлэспит. Өйдөөх. Онтон буоллаҕына дьэ эһим олгу таһаарым радиоттан кандидатынан ылбыттар. Онно эппиттэр, дьэ кандидат буоллуҥ, мантан маппай, онно манна илэҥин маатыралаабакка быдьардык игин ону маны тохтообакка наргы эргин эмиэ аччатаан коммунист партиятын сөбүлээбэт диэбиттэр. Сөп түөтүн диир. Онтон билиэт туттарыма бүттэ диир. Онтон тохтообутум, онтон ыла киһи буоттум диир. Онон партия миикиэ оҥорбута диир. Ити кырдьаах тиҥнээхтик бүтүбүт киһи кини баар да ити. Партия миикиэ оҥорбутун, онтон толоболуҥка булуом этэ диир. Дити, ол ис дуоты кэпсээбит этэ. Дьэ ол эрээри ырыаһыппат да. Оо, бу иллэрээ күн иһиттим. Радионан биэрдилэр. Ол ахта да иһиллибитим ээ, кинини то биэрбэтим. Оо, ити Үчүгэй тыын бар, үчүгэй. Сахам сирэ барахсан диэни да. Тоҕо үчүгэй это. Дьэ. Ити Степанов ингин ылын тиэрдибэппин сөптөөх. Степанов кинини киниэнэ кырааската гына оһуох, кинини дьиҥнээх ото баас иһин буолуо даргытан, тургутан, күүһүнэн онон ылар. Ол Лобанов кырдьык постановката ордук Аа, буолар. Да. Ханнара тылларын барытын нотатын оруобуна биэрэриттэн бу диксия тэҥин. Олору буолбата Көрбөт киһи үчүгэй суохаш. Олус садьаха үчүгэй кырааскатын биэрэр тиэ. Оның нюансатын биэрэр. Колоритин биэрэр. Ис хоһоонун биэрэр. Тиэ. Ис хоһоонун биэрэр. Колаһына. Бу иэйэн куойан өлдөр күн. Детем я ол күөлден киирэн барыаҕыт. Кини наһаа үчүгэйдик үөрэппиттэр эбэтэр кини наһаа способностаах септиэ. Эбэтэр үчүгэйдик үөрэппиттэр эбэтэр наһаа способного үөрэт үөрэт ылбат буолла дии. Онон кини наһаа способна эбит. Онно аамастаан иһиттим кэпсээчилэртэн да кинини ол биһиэн биһин Европа билигин билбэт эбит. Иван Козловскай кинини хайҕаабыт эбит. Ухайгыра буола эн улуу бааскын диэбит. Улуу бааскын ким? Улуу Иван Козловскай. Улуу Иван Козловскай хайҕаабыт. Оны аан бастаан иһиттим ону. Мэнэ кини хайҕаабат буола кини. Олох туом наһаа үчүгэй эбит диэбит аа. Куолаһым үчүгэй эбит диэбит. Ону киэбит. Ойдар тоҕоннуги диэммэ ханаалар маппый буллаҕына туох. Били хараҕа уоҕа Аа, бу туһалыыр. Аа, ким буолуп буотун быраатын буотун көрбүт этэ. Ол гынан баран били туоҕа ураһа быраһа да ырыа айааччы буолла мелодист өссө. Оннук. Ити Федор Ол ити хара уоҕу Туга эрэ баар иннэ. Ону туран операларга гин эмиэ туом биэ оруолун толору хоммиар наада диэп Бу киһи хайдах положительный да отрицательный герой. Ону дип ити кончаактар гиннер ыллыган яхай диэн. Аны тут Холобур ити биһи табаагыраппыт оҕонньор иэтэ сылдьаннар олоҥхолотоллор эбит. Хараҕа оҕо. Холобура итинник арҕаа дойдуларга улахан опера ырыаһыттарын аһаан бахта хараҕа оҕотор. Туора баар. Дети Матвей Лаванов диэн дьэ улуу дарыыһыт уруута да биллэр этэ. Марина олус наһааны оҥорботоо буолуо маһын арылаабыта буолуо. Уонна туох өттүнэн иитэ сатаабыт киһи быһыытынан ииппитэ буолуо наһаалаама диэн. Барахсан опера кытта сылдьан били көрбөх буолан Атын киһитэ атын сиргэ барбытын кэннэ атын сиргэ тохтуур. сыана яаматыгар иҥин түспүтэ баара. Харал диэн буолуо да Онно ити лоокуут уонна Ньургуһун лоокууту ыллыылар ма Ньургуһун хоруобун арыйан бар хойоҕоһо хонох ба кыайан арыйбат үһү. Хойоҕоһо хана оннура анарааҥҥылар буола кыайан арыйа уо диэннэ бэлэмнээннэ хараҥа буола гына. Хоруобун хаппахтаабакка хойоҕоһо хонон барды харбы Ой, Кытар буолар, бүттэ буолар, кытар киһи хайа баар үрдүөх буолар, кырдьык буолуо. Так киһи. Били туохха олорбута кини? Биһэ маҕар ыттыбыт эптэ. Коргуй Булаба баар, Клавдия Нупрева баар, Бааскалап баар, ким баар. Ону булана дьахтар өмү олду кэйдербе тэйчи оҕус. Тау олох сугас, өтөлүй, өтөлүй билигин дебит. Онно туохтааталга төһөргөтө киһи киирэн бар. Тох сууна, кини мэнде суунар этэ, били кыйа көрбөт буолан халбаабат деген эбит. Эбэйэ төлөөтөбүт игнатыбыт. Онно доктор. Нэмэн үчүгэй ата, били оҕайым дьэ үчүгэй да манна дьэ астыннарар. Дьон ортото Ди ди кэпсир. Ону баскырбатта да. Эн эн бүгүн бүгүн маппый олох хаҥардыбат көнүгүнэ диэт. Дьаҕарыйда. Ону тохтоото арыйтаҕан. Үчүгэй да мен оҕо үчүгэйбин диир. Аа, үчүгэй көрсө. Онно буолар ким буолар? Баанайа киирэр. Баанайдаах үһү. Туоҕа, туоҕа амма амма туохтаах, оҕуруттан кэлбит дьоннор туохтаах, учуоттаах. Ол ийэтинэн булуор аа эрдэххэ. Кинини ийэти бааныйда, аҕата бааныйда. Ким билэр дьэ ол Лобановтан нуучча фамилията этигинэ. Итини кыран өссө эппэтиҥ. Куолаһап, ото Колесов буолла Гаврил. Кэпсэтэр кини олох иһин таһын бары таһаттарар кини. Олох кыайар буола тылынан иҥнэн. Маппай хайдах этиҥ ол тет кэпсиигин кэпсиигин. Ол үчүгэй этим диир. Ол мин барарынан эмиэ үчүгэй диир. Бу киһи кыраҕааппытын турар сирэр сытар буоллахпыт диир. Онно онно онтон ханна барар кэпсэтэн иһэр онно этитэр. Оттон сарсыарда Хос-хос турар буолар диир. Оҕо киши да, той да хайда, той да да Ото үчүгэй өссө хайда этэ диир. Ону кэпсиир, сэбэн биэрэр. Дальше дьахха биддүддө дьирдир диир. Түө-түө-түө. Ол түөрү дии. Ох киши, өне бургу. Хата таба түөрү кебе. Онтон онтон өйдөнөр. Ол туу таба төһөн диир. Отур диир дүттэн ол. Пошел не ниетимде диир, аны өргөнөр. Gördü keseterler vallahi. Ол ол ким де садамы. Якып Кышкин биле доктор. Якып Кышкин киртире. Оны бола диир кеди, я даха дахчылы чече диир. Оны бола үйе көрө көрө битти. Ох се, таба түөрүндө. Онтон өргөнөр. Онда ол кимин киксерачы болла. Гаври гаври кадахы. Эмбени киксери киксери тубар капсет yaklaştı. Ne ne. Гаврил Колесову биле, я еще и колас это бар эми. Ой, чүө. Элек кая дейя. Это. Она үшөкө. Теди хомотоннор эти тохтаты өрү кыла. Чөһө ойку. Мени им байколты дибин бүгүн хайдар. Ойку каһаңыттан хыанагаллаабы кыны диэхтэ дуу. Э, вот вот это бу. Оскола. Дигем диттен бу бу алла. То Onlar балаганын хабарын сатыга сабарында диэн аттылар ди. Ол үрдө туран ылгый турар бу өйдүүнэ. Ой балларда хәдигәлләр. Ну, Это тоян арыгада. а, оду балларны Олар бир жактар үстәк төтәхи. бир жактар балларны ыллата. Ну, ыллата уайгы уайын ыңыр кәле, о, барахо тагылы дед. На барахо туайбын ага диди ылырбын өйдүүбүн. Туора берери булду ба. Урдук. То ырыа бияга бар жегергенге. Онду гыгер, онду көтөрөктөр усту яракан инги би Оны туохту кииргәбәппин да, каяппин да. Ырыа Ол улахан дугай был. Арига да бар бит уайдыр бемир ыллар бит эмир уйдулар бит. Олар өлөктөбүттер боллар. Тоже Брата Спартак үшөрү. эмир ыллар. Өшөтү кылдыр. Тубай балай бит бар бар. Уайын кыһа. Лида Лида эмир. Аллаға чөтү кылдыр. Йөрі қаран кей мәкә кабы кендебитим мен. Кеби өрөмөтө болу шөөрү хеп болу. Кей истер, кей истер это. Тойгу тойгу бемир. Тойга мен толорар. Уай мен доктор ока таарар индир этер. Мен онна табапты. Бар хатыма бит ол саатабын хаддар. Мен байбалта манныгы икерим бар. Ити былыргын уччаларын туох титэҕэ уохтыгылды. Ити хайдах ити Ити мага мени бүтүн күндүк интонациятын дьэкэ куолас кырааскатын игин хатыгын э. Бэйэ хахала буллахпыт. Төһө куораттан чугас буолбутун иһин хаха буллаан. Ол гынан баран Бу кей кете туох. Онна баһана этер доктор өскәтә. нуччалыы халгын диде. Донор баһана То этер. эте нүүчеден туспа көрмө, то нүүсалар эми хахалар боллахта сен бир. О буду боллахта мен эмне диһангыбын. Эте итен самбылга тоймада гин ылларгар уруйдаана те омуг ырыаты нүүчеден улах аксени болдыр эми. Орохторон аксен ыллар детеп тие. Туох бите болту мен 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 ондан нүүчелди билбеппин да не билдим. Кэми тылаппа кебин нүүчелди. Ото нүүчелдиларын да патылары бәлер нарналар курдук. Оннор Украина дэгриэтин Украина курдук япмыш бу. Ото ол хыстар бола, бәтер хыстар. Тор хыстар. Итини тебили. Салгынынан гүддеби курдук. Халыбыр оны мен бөйдөбәппен. Айдага жөдүн ушылы билерин жөндөр аксенна осты ылылар дем нарты. Туган билбәппен оны. Ота бие көлөнә осынан даганы нучар гета бүтүнү. Тете нучала кәл биттеле дә, учуталлар бага кәл биттеле дә. Кэлин медицинскэй үлэһиттэр бөҕө кэлбиттэрэ биһиги сылата. Аты һэрии кэнни һэрии кэнниттэн кэнниттэн Олор барахсаттар кэлэн дойдуларын ахталлара бэрт быһыылаах. Били стоит били пшеница золотая диини ылыыллар. Били дойдуларын ахталлара бэрт быһыылаах. Ол манна туох да суох иргэ кэлэннэр. Баар өттүттэр үөрэхтээх оҕус диир буолуомалла. Ити тойон арыыга мин оччотоо оҕо начальнайын бүтэрэн бэһис иһин кылаас иһин эбитин дуу биир үөрэҕэ оҕо кыыс курдук чүөмпэҕэ таҥас сууйа уойа ньуучун уруну үөрэтин ыллыыра. Бу ньуучалар курдук ыллыыр. Ону мин сөхпүтүм. Ол кини ким үөрэп ким да үөрэппэт буоллаҕа. Онно Үтүктэн ыллыр буолла кини истибитин. Истибитин. Уонна ол ньуучалар курдук ыллыыр. Ити түктүү диэн баар, хата итиннэ тохтуохха. Холобура, ити омук тылын хара оҕолор лап гыннар ылаллар, омук, омук, омук буолаан ылаллар диэн. Ити кими киһибит тас Артамонов, Артамоновы французтар бэйэлэрэ өҕөллөр үһү. Бэйэтэ кыайан аҥарбаттар үһү кини курдук. Ханнык эрэ Хантан маннык үчүгэйдик Аамай классическай туохтары тылларынан кини саҥарар. Улахан Париж туох эрэ говорунан саҥарар. Аамай улахан Ордугуллар үһү. Изысканнай. Хантан маннык үчүгэйдик саҥарар диэн. Онтон баалы боростуой баар диэтэ пиэтэ холобура. Кинигэннэн үөрэнэр эбиккин. Кинигэ оҕолор аҕыстык үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэ оҕолорбут немецтии үөрэнниннэр, английскайдыы үөрэнниннэр, французскайдыы ньуусатааҕар даҕаны англичаннар да англичаннарга доктордар преподавателлэр ыыталлар диэтэ. Ол эбит. Ол үөрэх ылымтыа эбит эбит. Ол үөрэх ол кыыс нуучалыы ылынымтыа буолла. Манан кулгаах сулуук үчүгэй буолуо. Интуицияны хайдара искэ баара буолуо хайдара ол курдук быһыылаах это. Ньукулай Байбал арый бэттэх урсуҥҥа ыкса кэлэр арый утары оҕусун итинник буоллаҕа. Мин тугу ыйытаарынан, ол ити бу урсун эттэ дии. Һэрии кэнниттэн кэлбит нууччалар танкадик хаха норуота элбэххэ үөрэннэҕэ дии матыыта. Олус, олус. Уонна ол нуучча ырыаларын Кинердээх ордук ыллыыр буолар. Хататан кэбиспит хас да матыып баара. Холобура Ой, цветет калина, сөрүүн тыал кэлэрэ, ол киэҥ алаас. Ити, аан ити. Эбэтэр былаҕына Күндү сэгэрим таптыыр доҕорум исти тойукпун Дедушки, бабушки, девушки, юноши, тан-на-тан-та-на-на-нам. Туох ити бар? Ити сөп биһи бастаан баллаана ахларга мелодия сигин диэ суох була, музыкальный диэ суох. Ол иһин балаана үчүгэй баҕайы тыллаах поэттары балаана нуучча мелодиятыгар сөп түбэһэллэрин нуучча мелодияны ыллыыллар. Элбэх ырыа элбэх ити. Капитан Гастелло да буоллун, хараҥа түүн киниэхэ дьиэтигэр киирэннэр де сирота мотивынан ыллана били Дуо? Как умру, я умру, похоронят меня. Хараҥа түүн киниэхэ дьиэтигэр киирэннэр ровно тянуть то. Аны киммитин ылыахха уолка иннинээҕи холобура тигры элли ырыатын болоона күн уота амасыгыну матар да матар диэни эмиэ нуучча туһунан ылынар эбит. Матыгынан. Матыгынан ылынар эбит. Ол иһин туохтуллар. Аны ол нуучча матыктан балаана атын омуктарга киирэр эбит. Башкирдарга баар, казахтарга баар. Ити ити холобура ити холкуостаахтар ылалар эбит. Олох үүдүкчү. Припептин даҕаны, туохтуун даҕаны барыта. Аспиран үөрэхтээн киирбит курдук диэххин То это холоп биир хаамыт биир буоллар ол иһин ити бэриллэн Онно уонна кэм кэм эбит. Мин буоллаҕына оҕо дьаллаабат этим. Олох бу эн өссө кыраҕаттан ыллыыр. Мин буоллаабат этим. Только памяттаах этим. Сүүрэ эдьиийим кэлэн хаҥыр истэн баран туохтуур кэлэн миэхэ ыллыыр маннык ырыа баар эбит диэн хаҥа хаҥар ырыа абыс абыс самочолорго хаҥа ылланан эрэр. Ону ыллыыр биирдэ иккитэ онтон буолан киэһэҥэ диэри мин ол ырыаны киниэхэ төттөрү ыллаан биэрэбин. Ону туохтуур соһуйар ээ. Ханна билэр күн булбат дии. Билбэппин оттон эн ыллаабыккыттан тохтоотум. Ону били өйгөр хаалан баран ону туохтуур. Ол була бу гынар эбит. Мин буоллаҕына били эрдэ тыа оҕото биир да тылы нууччалыы билбэт киһи куорат куоракка киирэ хаалабын алтыс кылаастан бэс кылааһы бүтэрэн баран. Биир даҕаны тылы билбэппин. Ким Николай Дмитриевич Соловьев диэн адаҕа кырдьаҕас интеллигент оҕонньор баар этэ. Ханнык эрэ былыргы интеллигент оҕонньор. Нуучча тылын учуутала этэ. Онно миэхэ диктант суруттарар уонна единицы с минусом турарар этэ. Онно этэр мин оччолорго Ивановпун ону. Иванов ханна бааргын дии дьаҕарыйан кэпсэтэр. Зачем школу тиийдим. Устудьуоннуй диэн. Үһүс иккис үһүс курска ырытах. Аны эттим, университекка бар. Тыынна тугу даҕаны рабочайдыгын да. О үөрэнэбин. Хайда үөрэнэҕин доҕор? Төрдүм суох. Эс хайдах? Үскэ үөрэнэҕин да? О ыйым суох. Тыы. Диктант көрдүгүн да? Мин эйигин кырдьыга үөрэҕи ылыы дии санаабатаҕым дии. Ону ол ити оскуола олох улаханнык билбэт Ити колон кэлин ситаан. Быһыыта. Ону булан, ону булан мин тугум буолан ити хоһооҥҥо даҕаны, ити ырыаҕа даҕаны. Дойдубун ахтарбат. Онно холкуостаахтар ыллыыр ырыаларын барыта били урут истэн кибит кулгаахпар хаалан хаалбыт эбит. Аны ким да миэхэ онно хатылаан ыллаабат, ол кэлэн баран дьэ били радиоҕа о радио первалаптаах ыһын ыллыылларын ыһын өйдүүбүнэ туох да Лев Лев Попов ыллыырын ыһын оохтон таха миэхэ дууһабар түһэр этэ. Лев Попов кэнэ таха үчүгэй. Онноор ити Хахам Лев Бурахсан диэн тылбаастаан ыллыыр биир күплүөтүн. Где раскинула широко ледовитый океан, Там земля моя родная, там Якутия моя, там Якутия моя. Вот соҕой Уйбаан Коголев тыла диэн кыһыл көмүс буоллар дегинэн эптэ. Оттон алтыс кылааска дылы нууччалыы билбэккэ диэтэ нуучча курдук ыллаата. Онон ити ырыалар буоллаҕына олохту. Онтон дьэ дойдум нахтырым бэрт иннигин мин хайдах туохтаан Ити Николай Попов инник нууччалыытын эмиэ ыллыыр этэ да? Лев Попов. Лев Попов. Лев Попов ылла. Ото бродягабын диэн ыллыыр этэ уонна онтон Дигинэ хамыыга киниэхэ анан оҥоһуллубут. Ну, нууччалыы ыллыыр этэ уонна өссө туохтуур этэ. Өссө сахалыы ыллыыр этэ. Бродягабын, бродягабын, үрүҥ күн анныгар соҕотохпун тулаайахпын, бродягабын диэн. Ити оччолорго индийскэй киинэ бүтүннүүтэ тохтубут. Уонна бұл оҕоһо диэн кими Бейбутовын аһа да сөбүлүүр Рашид Бейбутов тустан аһачы. Ити араабия туохпут эбит били туох Азербайджаннарын туохтар буоллар биһиэхэ олох чугас чугас дьоннор эбит. Ити индиецтерин эмиэ ити. Индиецтерин эмиэ олох. Ону ити кэнники билбит буола Индияҕа булаана ол сакиларын киреннер арыйдар киреннер кинилэр Индиялар булахпыт диби. Ол иннигэнэн ити туохта. Аны ол Индиялар ити туохта сатаналар тахсаллар. Ойдон ыстанал. Сыганна. Ол тахсаннар диэки барды. Аны нуучча норуота тоҕо ти хорохо ти полисовой кирбите ити. Ити сыгааннарын кэллэрэ. Барыта киирэр эбит. Сыгааннарын буоллаҕына били тугунан бастаан дьэ туоҕа запьебар буоллаҕына олох дольне мандык то онтон туран дьэ били перпевер буолааны дьэ пляскалаан киирэн бараллар. Абойловын эйиэн үчүгэйдик үөрэппит Эти бэйбэйбэтин толоссоммут ардьакка үчүгэйдик тохтаан. Тандем диэн кылы үчүгэй тандем этибит. Онтубут эти киһин кыйан доруобуйата тиийбэккэ хаалла. Ардьакка бастакы тылбытыттан ыла өйдөспүппүт сыраан. Ону була кини булаана туох мээнэ киһи буолбатах учуутала профессора этэх. Бэрэ, Николай. Оччоҕуна чэ алтыс кылааска кэлэн дойдугун тааттаҕын ахтаҕын. Оччолортон ити ырыатылларын барытын нойсус үөрэтэн бардын дуу, хайдан нөһүрөхтөр Бэйэтэ кэлэ, пластинка куту бэйэтэ киһэтэ. Били дьон дьон ити туох эбит. Били норуот ыллыыр ырыалара баллаҕана киһи үрэҕэр дууһатыгар төҕө баҕар байах буоламмын буолуо түһэр эбит эптэ. Ол ол дьэ простой да ырыа буол, массыына тыаһабат диэн ырыа холобур буоллун эптэ. Буоллун, биһи норуоппут ааспыт биир этабын көрдөрөр ырыа. Ол була миэхэ үрэхпэр быарбар түһэ түһэ хаалбыт. Били ханта бар кимнин айанныыбыт харысхалы көрө тахсыны тыаһабатын диэн Оннук оннук курдук боростой баатыллаах буолла дьигинэ тыллаах хата. Тылы даҕаны мелодиябыт даҕаны боростуой оҕус. Сыала хартыына да. Та хартыына. Үчүгэй. Оны те Балык киирдилэр, өлүксэт. Балык балаҕана ити Тырымныы түстүлэр түннүктэр вот. Олар лампаларын маттахтар. Үчүгэй. Онта тугун туах, били ити ким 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 диэн ырыата бар. Оччотооҕу ырыалар. Оччото. Тары-тары қоғымыскын диэн. Син бир балқалы. Кодуһаҕа косилка, королура урайда, талаҕа тутаһыгар, тарҕа буруунарда, кыҥкыначчы Коласта. Коласта, кыталыгы санатан, даҕаччу Талбан арын соосой тары-тары хомускун. Тары-тары хомускун. Комсомоллар ыччаттар хотурбутун сүктүбүт, ача челкө конутун бэйэ охсон бүттүбүт. Онтон ики туа була. Карагылба туарала, кажым албы кеңете, бүгүн ордук охсулак, биригеде үлете. Үтө-маны доҕорум, үрүҥ көмүс туллугум, доҕочугум нарыннык, даҕай уоскар хомускун. Ити дьэ ити баал бэйэтин туһун ырыалара уонна ити ити ырыалар буоллаҕына сүрдээҕин норуот туһар туох дьахталлар ханнык баара киһи улахан ырыата туһах киһи ити ырыаларга барытыгар сөп түбэһэн ыллыыр Ити 60 сыллар поэттар хоһоонноругар айыллыбыт ырыалар. Кытык тыллара ис хоһооно үчүгэй. Аны ити оҕо айдын киһи 60 сылларга иһиттэххэ Валерий Ноев буоллун, чэ барылан барылан. Киһи наһаа долгуйа истэр. Билигин инник истээччи суох. Те ол биһиги норуоппут ити туһар ханнык эрэ кэрчик кэмнэри көрдөрөр ырыалар буоланнар ол киһи сүрэҕэ быарыыр оттук Ити улахан үтүк буолар буолла. Хаарыан ити улахан бу эһи ол ырыалары ыллыы сылдьар үрдээх эдэх дьоннор билигин хааллара хахаларга. Олортон бу Туоннааҕы уонна. Кырдьык да, кырдьык кырдьык өрлөһөр инигит. Оннук ээ. Ол иһин була бу ырыа диэн эйгэ кэпсэтэ олорбут дьигинэ наһаа удургу курдук эрээри дириҥ баҕар. Оттон Нюша говорит, песни нам строить жизнь помогает. Итинэн кинилэр суолта биэрэллэр эбит, очутаа балаастаҕына. Онно гынан итинник үчүгэй ырыалар айыллыбыттар. Чобой ыллар биир нууччалыы этэ. Да, нууччалыы этэ. Ари бэттэх оҕус кэлэн бар ити остуолга ньугос соҕус Чэ, иннигэ. Олорон Олорон ол. Ханнык баары доҕоор. Урут ыллааппа хатылаамыын буоллаҕа до. Хатылаа хатылаа Оҕонна кыйыллаабыта диэн ханыы ыйдырбытыгар. Нууччалыы. Бьется в тесной печурке огонь, На поленьях смола, как слеза, И поет мне землянке гармонь Про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты Белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтоб услышала ты, Как тоскует мой голос живой. Ты сейчас далеко-далеко, Между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, А на смерти четыре шага. Пой, гармоника вьюге назло, Заплутавшее счастье зови. Мне в холодной землянке тепло От твоей негасимой любви. Мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. Ити Байбал ыллыыргар ис хоһоонун барытын көрөҕүн дуу эбэтэр Дуһам ыллаһар Дуһам бэйэтэ баран. Бэ гармония курдук эптиэ барар тиэ. Айдарыннык барар аа курдук. Оттон ити украинскай биир бар. Ніч, яко місячна зоря ясніє, видно, хоч голки збирай, вийди, коханая, праці зморена, хоч на хвилиноньку гай. Садама купачні тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рівенька, хвилець рівною, стелиться полем туман. Ти не лякайся, змерзнеш лебедонько, ти повний вітру ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а вона пилка, як жар. Ити Украина ырытын Олус үчүгэйдик таптыыбын итини. Репертуарга киллэрбитин отучча түөрдэт. Раппыта була. Аһо Украинаны ыллаабат этим, Украинаттан ыллаабат этим. Та тинник маннык ыллы. Армия үөрэммитим хохоллар иртээдим. Мин Киевке олоро сылдьыбытым биир ыл. Инньэ гынан ити хохоллуур ырыалары истибит буоламмын ити эмиэ чугас. Хаамыт тардар уонна. Украинецтэргэ да. Биирбит ээ Туохтарым бар. Хазардар боллар. Хазардар мунчаларын Иһитэрэ тугу билэҕин ту убайдарым Ты казала, что в неделю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого с ума разума свела. Ты меня обманула диэн. Онтон ити туохтаахтар дуо биир көпүлэтим бар. Мы сосна небі зіроньки сають, тихо по морю човен пливе, човни дівчина пісню співає, а козак чує, серденька мре. Уна колон үчүгэй, билигин даҕаны байбал дьэ. Саамай туоҕа дьэ кыталыга буолааччы. Кыталыга дьэ манна Покровскайга. Дьэ кыталык иннинэ көтөҕүөххэйин. Үчүгэй ырыалары иһиттибит. Урсун даҕаны бастакы ырыаны кэнсиэрбитин эн үчүгэйдик аҕалаатыҥ. Чүөмпээх баҕайытык үөмтэрэн киирэр үчүгэй бадыгыллаан кэбистэ. Эмиэ тиэнэр ээ. Миигин ким Серафим Павлов үөрэхтээҕэ. Ол ким эрэ ким эрэ Ота кини торос кулаҕа биэхэ Ээ, Бааһыгар оонньообот ээ. Оонньообот. Аккордеонугар, матыгатыгар. Аккордеонуга туохтур. Онно уонна кини кини үрдүк баар буолуохтааҕа. Ол иһин буоллаҕына туохтур этэ. Миигин билэр, үчүгэйин эмиэ билэр батта. Манна Покровскайга Покровскай киһитэ. Улааҕан бааһынай, ата Миккебэй диибин. Ээ, уох Кэбээйигэ Кэбээйи буолбатах. олорон, олорон, онно Кини үлэлээн. онно үлэлээбит. Улаан, бэйэ хаҥас. Уонна это Кэбээйилэр туохтар кини суруйбута буоллаҕа дии. Кини Уйбаан Петров тылыгар. Кэбээйи. Кэбээйи таптыыбын иҥин диэтэ. Онон ол иһин Кэбээйи дииллэр. Ардахха үчүгэй буол. Мэлэ эрий. Интириэни. Алло. Оттон Байбал Здравствуйте. Ырыа учуутала ким этэ оҕордоххуна? Хуох буолла учуутала, мин үөрэ ким ырыа учуутала диэн хуох буоллаҕа дии. Куда? Мин былыр үөрэннэм дии. Ол 49 5 сылларга. Онто ханта кэлиэй хуох. Ханныгыр оҕо. Турар ыллаталлар просто били уруоктарын гитаралар ырыа буола таан ыллаатыран ыллааты. Онно мин активнайдаабат этим. Кыбыстар буоллаам. Симик этим. Биһи буола баян баян туохтур мен бэйэм симик баҕай этим сиэнэҕэ ыллаттахпына куһаҕан баатык ыллыыр этим туохтуу били дьоннор көрөллөрүн дэгэннэри кыайан толуйбаппын публиканы онтон туохха дьэ биэтэлэргэ көннөр этим биэтэлэргэ буолана биһи буолбут баянныыр кыыскын Коля диэн уол матта уола онно дьааттыгар туран эрэн дьэ мин ырыаттан бииртэн биир ырыаны таһааран иһэбин ону маннык талбат киһи ааҕын диэн ыралары э онно дьөҥкүлүүллэр кыргыттар дэ били ону били үөрэнэ хаалбыт били эмиэ дэгэнэбин били глаана көрөр сүһү буоллаҕына хас оҕоллун Чабырҕахтаах алаабыппын. Эн тардыһар эбиппин быһыта сама балтааса диэн первое начало по-другому дело диэн. Онтон онтон үгэ тураахтаахта кэлэн кииргэммитин ырыаттан айыы үлэтэ. Онтон биир нууча кыыһа учуутал кэлбитигэр дэ онно Родина вижу чудное приволье ылла. Ол үчүгэй ырыата. Дьэ, убайдарым ойукку урсун. Оннук интириэһинэй баҕайы бүгүн миэхэ бассаабынан ырыа кэллэ. Дьахтар эрин сэриигэ атаарыыр ырыата. Ону уруйбут киһи ыллаҕына нүөмэрэ эрэ кэллэ. Бу ырыа мелодиятын билэҕин дуо, Виталий Гаврильевич диэбит. Наһаа элбэх киһиттэн ыйыталаһа сатаатыбыт да, ким да истэ илик эбит. Дьэрэ убайдарым баҕар билээйэ. Оо, ити туох, ити норуот ырыата. Ыстапааһа хотуой, ытыы сэму хаалма диэн да. Дьахтар эрин сэриигэ атаарар ырыата, бастакы куплет. Туллуктуура доҕоруом, ньыгыйыктыыра чыычаарыам, көстөр күндү көмүһүөм, көстөр көтөр күнүҥ буолла. Хайдах алампаҕа майгыннаата. Кыайыылаах-хотуулаах кыһыл сэриитэ кыһыллыыра былааҕынан кыайан-хотон кымньыылаахтаан, утары турбуттары умуруортаан, баар-суох баандалары бараталаан, кыһыл былааҕы туругурдуо. Бинтиэпкэҕэ бэлэмнэммит уохтаах буораахха оҥоһуллубут ыстаал булдьаҕа ыйаахтаммыт ыччат сэрии буоллаҕыҥ, токуруукай ойоҕосторум иһигэр дурдалаан үөскээбит тойоннуура сүрэҕим долгуйаахтаан бардылар, харыстаахтаан сылдьабыт, хаххаланан үөскээбит харалыыра быардарым хамнаахайдаан бардылар. Кыайыылаах-хотуулаах кыһыл сэриитэ кыһыллыыра былааҕынан кыайан-хотон кымньыылаахтаан, утары турбуттары умуруортаан, баар-суох баандалары бараталаан кыһыл былааҕы туругурдуо. Дьэ бу өрдөөҕү хоһооно биллэр. Өйдөннө ол гынан баран хайдах эрэ олоҥхо курдук буолбата. Тыллара баар бу ньыгыйыктыыра диэн олоҥхо тыла Ойуунускайга баар этэ. Ити норуот ырыата эбит. Уосанын итинник курдук хоһуйуу элбэх буоллаҕа дии. Ким далан ырыата буоҕата, букатын куолаһа гына буоҕата. Ол кэлэн баран биир ырыаны ыллыыр этэ. Куруук үөрдэҕинэ улахан холочуйдаҕына. Онтута тылбаас ырыа быһыылаах, бэрт куһаҕан тыллаах этэ. Эмиэ эһиги бараары турар киһи дуу хайдах тыллаабыт бу тыыннаах бэйэбин көрөн хаал дигин диэн тыллардаах. Ону икки куплетин от сыылы диэн ыллыыр этэ. Ол, ол туох эбитэ буолла. Мин кыра сылдьардахпына били нуучча кыыһын туһунан ырыа баар этэ. Ол ону эн өйдүүрүм буолуо. Куп-кугас кудара баттаабын, Нинедер сүрэхпин долгутар. Ити били кыргыттар кэлбит биэһин усулардаах нуча кыргыттар кэлбиттэр кэнниттэн ырыа ырыа быһылаах. Устудьуон ырыа. Улуус аайы, бөһүөлэк аайы, оскуолаҕа, медицинэҕэ бара кэлээхтээбиттэрэ. Ыччаттара бөҕө кэлбиттэрэ. Стоит стеной пшеница золотая, по сторонам дорожки полевой. Диди ытыы тыыллыыллар этэрдээх. Ону Ити наа билир этэ. Хатаҕаланна ти. А, бастаан. О, этиң Бастаан хатаҕаланна тыла. Стоит стеной. Мне хорошо. А? А? Мне хорошо диэн ду. Мне хорошо. Мне хорошо. Колосья раздвигая, сюда ходи вечернею порой. Стеной стоит пшеница золотая, по сторонам дорожки полевой. Тиритлери бартын. Ягаттиек. Онон нуучча кыргыттарын ырыаларын барытын ылдыр кэлбиһи оҕо. Хотар кыыс ырыата док түһэр түһэр быһылаах. Холобур ити ким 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 били Черемуха мин. Мне хорошо, колосья раздвигая, сюда ходить вечернею порой. Стеной стоит пшеница золотая, по сторонам дорожки полевой. Всю ночь поют пшенице перепелки о том, что будет урожайный год, еще о том поселке за рекою. Моя мечта, моя судьба живет. Ити туохтаа Үчүгэй. Үчүгэй да үчүгэй. Тиһик дуатын тутар ырыалары олох үчүгэйдэр. Ырыа киһини иитэр. Баар ырыаны таптаабатын эбитэ буолуо, баар атын буолаах буолуо эбитэ дуу. Чахчы буоллаҕа. Яа киһи дууһатын арыйар буоллаҕа дии. Не буоллаҕына ол куорат куорат оҕолоро буолан баран нуучча ырыаларын Охсон уча манныкка хоруйдаан эрэ бойда Гран Григориан алтыаны сылларга кэлэр. Хайдахтаах курдук дьигинэ колорита энэтэрин тылгынан эттэххэ армянскай халгын маар. Ол гынан маһахан уруота бэйэтин гиэнин курдук ылынан ити үрүҥ эһэттэн аҕалаан. Дьэ. Дьэ туох тиий Гран Григориан хахаҕа хаха дьонугар дууһаларыгар куттара үрдүө хайдаан киирэн хаалбыта. Оттон кини кэлэн үөрэппит, ити норуот ырыаларын эҥиннэрин кэлиэһэрдэн үөрэппит. Уонна ол оттон оҕолору иитэн таһаарда. Уолгар буну оҕолааҕыннааҕы дэнэтэн баттааҕы бартын ол үөрэтэн таһаарда. Федот Аргунову Федот Аргунову үөрэтэн отугата булларына биир ырыанан композитор буолар. Былааһы сэбиэккэ. Былааһы сэбиэккэ. Туһ туһуой дейді. Көмөлөспүтэ дуулу бар. Гармонията үчүгэй. Түөт куоластааҕы. Ана халы билбэк киһи ити туоҕа. Василий Зыряновы, великим Аким Стручкову. Павел Акимов. Павел Акимовы. Стручкову мир. Стручкову мир. Ити плеяда. Ити киһи Ону ханы şey матыктар. Ити армяны ити bir kadınlar oldu burada. Onun bebeler армяннарын болларынан миеттен былыргыта туох боллады. Биһиги төрүттэрбитин кытта биирини Христиан утуктаа дьоннор огурдукунаннар Тикиннери мен көттөкпүнэ кинилер ордук туоха еврейке чугас омуттар баһылаахтар. Армяннар да. Армяннар. Былыргы туохтар оннук баһылаах. Онно ти туохтара таҥаралар диэбилэ гиннere тойдура. Кини хаамай армянская церковь диэн хаамай былыргы церковь диэхэ. Россия территория. Тоҕо итинник гран гран шона саха туохтууруй? Ото кулгааҕа үчүгэй буолуо уонна бу өйдөөтөҕө дии сахалар туохтар эбит диэн. Олох кинилэргэ уох туохтар илдьиэхтахпыт биһиэттэ. Умнуллан эрэ тугу. Ону ону хөркөтүөхэ бу дьоннор кэллэрин ону кэлин тириһини ата сиргэ сылдьыбыт аханнара. Ону ким ким эрэ көстүбүт ону ыҥыран аҕалбыттар манна биһиэхэ олох Лев Попов аалбыт Лев Лев Попов. Лев Попову кытта мин алтаастаахпар билгэ олорон. Аан интириэнити Кындыл доҕордоһон көрүспүттии. Инньэнэ хоһооннору үрдээх элбэх хоһоонноругар ити Иван Гоголев. Кини Москваттан кэлэ сылдьар хаамай кылбаҥҥа ыытар кэмэ буолла. Ити тандыам диир кыла тандыам иккиэн бииргэ үлэлээһин. Түмүгэр ити үйэлээх ырыалар. Одьакай үчүгэй олох ырыалар ыларар ырыалар. Ити хайалар быһааран анньа гранит кэлэн. Саха бүлүүчөдө. Ким да билбэппит, ол арыгылыы иһитэннэр ол. Туора баар биһииттэн быһалаах. Болуоссакка. Онтон Күнү да баар буолуон. Сүүрэн барда быһалаах. Не диэн кэпсээн баар. Саха культурата тахары улахан үтүөнү оҥорбут киһити. Мастика оперетталарын иннэр масатын татахамата. Үтүөлээх соборҕоккалаабыта да буолуо олохторо. Оо, итиннэ иһин бит туора баар төрдүбүтүгэр туора баар буолуохтаах. Ойданнар история бара тура бара тура. Ырыа диэн бэттэх аҕалаатыгын иҥир. Тоҕо Дагестаннарын барыта биирбит тиийит кинилэр таарыларнаах. Убайбынаан кэпсэтэбин билии кэлин иһилэрэ байбаат. Нуучча били Манчжурия омуктарын манна кэлэбиттэрэ манна ыдьааннаахтар урусскайдартан ураты омуктар диэн олор аата эмиэ ырдыктар этэ диэн убай кэпсиир былаат. Ырыа буолун, хоһоон буолун кэпсэттэххэ да иһин мир ол диэки бэйэлээрэ турабытына. Итиэҥитигэр баар ки. Оннук буол. Ким тугунан ыалдьарынан. Ханна тэйдэх. Чэ ырыабытын биһи хаалларымыаххайын. Ол гынан баран дьэ мин биири дьэ бэйэбит эйгэбитигэр киириэххэйин. Манныгы кыратык хуруйааччы диэн эйгэҕэ. Чэ маҥнайгы ол хуруйааччыны айааччыны кимий диэн киһи ыйытара сыыһа буолуо. Тоҕо диэтэххэ манныгы хуруйааччы этэр кыах кырдьык ким да суох. Былыргы Грецияҕа туох эрэ ити үөрэтэр эйгэҕэ кыратык ити постановка курдук театрга майгынныыр эйгэҕэ тыллар үөскээбиттэр диэн история кэрэһэлиир. Ол кэнниттэн Римҥэ литератураны сайыннарар эйгэ үөскээбит диэн буолар. Европа онтон ааҕар буолар. Россия буолла манныгы суруйааччы ити чахчыны суруйар дьоннор летописец летопись летописцтэр диэн буолар да сахалыы үөскүүллэр летописецтэр үөскүүллэр олор кэлин була мамаах буолбуттар онон литература Россияҕа уон сэттис үйэҕэ үөскүүр уон ахсыс үйэ арҕаа дойду литературатын үөрэтии иҥэринии буолар дьэ онтон уон тохсус үйэ нуучча литературатын кыһыл көмүс үйэтэ үөскүүр тута аан дойдуга биһирэнэр билиҥҥээҥҥэ диэри эталон Таһыччы көстүү. Александр Сергеевич Пушкин, Николай Васильевич Гоголь. Гоголь. Ити Александр Сергеевич Пушкин, Евгения Онегина, Медный всадник, Руслан и Людмила, Капитанская дочка, Пиковая дама, Сказка о рыбаке и рыбке, Полтава Танин, Николай Гоголь, Мертвые души, Тарас Бульба, Ночь перед Рождеством, Нос, Ревизор иҥин. Ити Россияҕа литература үөскээн барда. Дьэ, уруйар эйгэҕэ бары биһиги бастакы уруйааччыларбыт үрүҥ көмүс үйэ саҕана ити блоктаах, ити Ахматовлаах, Сергей Сининнаах, Маяковскай үөскүүр кэмнэригэр биһи дьоммут дьэ сөбүлэбэр Сайалампа Ойуунускай Неустроев таххаллар буоллаҕа дии. Онтон билигин литературабыт хайдах хайдан барыан сөбүй ити бу? Икки үйэ ааста. Россияҕа даҕаны Саха да иһиригэр дьикти баҕайы олох кэллэ төрүт боһуруйааччыларга биһиэхэ хайдах да баттабыллаах оҕус курдук мин көрөбүн. Россия суруйааччытын союһа ити общественнай тэрилтэбит билигин 5000 чилиэннээх ити мен көрдүм ээ. 75 региональнай отделениеларда регионнарга отделениелар үлэлии олороллор буолалар. Биирдэстэрэ биһи. Сылга 700 литературнай тэрээһин буолар эбит. Ото бу Россия Суруйааччытын союһун сыала-соруга, Суруйааччытын союһун сыала-соруга айар эйгэни тэрээһин буллаачы. Айааччыны таһаарарга көмө курдук. Өйдүөххэ сөп быһыылаах, боростуойдук эһитини эмиэ дириҥэтэн биэрээрин эрэр. Премиялар бааллар, Пушкин премията диэн, нууччалыы эттэххэ «Поэт года» диэн баар, «Писатель года» диэн баар, «Утум» диэн «Наследие» диэн премия баар эбит, «Русь моя» диэн премия баар эбит. Үрдээх улахан дьонноруттан бары олорон боһуйус көлөлөөн ааспыттарын билэбит буоллаа. Дмитрий Лихачевтан аҕалаан Виктор Астапьев диэн, Владимир Соколов диэн, Фазиль Искандер. Евгений Евтушенко ити Хевеско ыһыллыар дылыттан баар ити онтон ити дьаһаҥай тэрээһиҥҥэ ыһыллаан аҕалан баран баран ити улахан поэт. Поэт в России больше, чем поэт. Больше, чем поэт. Автора. Билигин булла Россия улахан суруйааччыларбыт Руслан Киреев дииллэр эбит, Михаил Кураев, Александр Кушнер, Юрий Кублановскай иҥиннэниһи билэн эрдэххит дии. Дьэ, киллэрэн биэрдим. Литературнай клубтар, кругоктар, Эдэр айааччыга туһалыыллара чуолкай. Ону мин бэйэм боростуойдук санаатахпына ити арҕаа дойдуларга бу профессия курдук гонорар, грант курдук хамнас төлөнөр эйгэ баар. Тоҕо Россияҕа, Саха сиригэр тэрилтэ-тэрилтэ курдук, холобура бу Саха сирин суруйааччыларын союһа Ойуунускай тэрийбит союһа сүүс иһинэн суруйааччылар бааллар. Холобура, бырдыһан аатахха идэ буоллаҕа дии. Хамнастан эхтибит төһө буоллаҕа. Сүүстүү үлэһиттээх артыыстаах театрдар бааллар. Хас республика, хас регион аайы уоннуу. Биһиэхэ буоллаҕына штатнай миссия үс туу. Ити махадара наһаа баттабыл диэхин суруйааччылары төрүт өйдөөбөт, өйөөбөт эйгэ. Холобура бу 35 сыллаахха Максим Горький бастакы сийиэттэн 35 этэ. 34. 34. Үп балтаҕа Бакуга буолбут сийиэстэн. Эбиэскэ үскэ Суруйааччы эйгэтэ үөскээтэ ахан диye. Онно бу эйгэн хаһан хаалбыт. Профессиональнай суруйааччы диэн хамнастаах тоҕо буолбатый диэн итаата ыйытабын быһыылаах. Бэйэм даҕаны. Итинник ыйытыыны биэрэр оччото суох, ол эрээри ити хоруйан инник биэрэбин. Кыһыйаммын. Төһөлөөх элбэх иһи кинигэлэри суруйдугут, народнай суруйааччы буоллугут, төһөлөөх элбэх дьон сүргэтин көтөҕөн, олоххо тардыһыыны, бэйэ омугунан киэн туттууну, төрөөбүт дойдунан киэн туттууну, ийэни-аҕаны ытыктааһыны, дойдунан киэн туттууну барытын эттигит-тыынныгыт. Киһи билбэтин историяны кэпсээтигит. Тоҕо тыһыаналамматый? Атын профессия сыаналанарый, хамнастанарый? Дьэ, бэйэм да соһуйдум ханна инник ыйыппыт. Чэ буоллун. Дьэ биһиэхэ ити холобур Ойуунускай халайар кэмигэр туох төрүттээх 25 сыллардааҕы поэзия, уопсай литература сүрдээх улаханнык өрөкүйэн туохтаах. Онтон бүттэ репрессия туохтаан кэбистэ. Баттаан кэбистэ, хаан баттаан кэбистэ. Хааммыт чулуу поэттарбыт. Туохха киирэн эрэллэрэ, репрессия түбэһэн эрэллэрэ Ойуунускай орбита курдук дьоннор. Кэмин буоллаҕына ити туохха барар, ссылкаҕа сылдьар Алампан. Тоҕусунан мин ити элбэхтик сылдьан баран ити суруйааччыларга тоҕус түөртүнчү сыл үлэлээбит эбиппин суруйааччы ойугар онно онно сылдьан көрдөхпүнэ биир даҕаны улахан оҕус улахан обургу оҕус суруйааччыбытын киһилии үлэлэппэт. Кини, кини тугу биэриэхтээҕин бэрдэрбэтэх. Барытын боркуйдаан, барытын туохтаан, киритигэлээн. Ото уонна ол ити идеологиябыт кэм иһинэ дьахардаах советскай идеология биир итиннэ эмиэ үчүгэй курдук этэ. Иккис өттүнэн улахан улахан баттаан кэбиһэн ото барытын тугу көрөллөр идеология туох да сыысха суох буолуохтаах, барыта туох буолуохтаах көҥүлү баттаан кэбиһэллэр. Көҥүлү баттанна даҕаны творчество буолбат. Айар үлэ да көҥүл буолуохтаах диэнинэн кини даҕаны этиитин ону суруйуҥ, маны суруйуҥ, маны өрө таһаарыҥ, маны кирдигэлээниҥин диэн буолбата. Ол туох буоллай? Вот идеологиян баһылыктаһана. Дьэ холобур ити, ити Николай Егорович Петров диэн киһи туох тыллар холобур ити Сунтаарда да киһи киирдэ. Биһиэхэ олоҥхо, оһуохай хайдыбыта. Биһи партиябыт буоллаҕына отутус сыллардаахха олох Кыым хаһыакка туох таһар, рубрика таһар. Оһоҕойу охсуохха, эһиэхэйи эһиэххэ диэн. Мардьахыдаам аны улахан буукубаларынан суруйан, ол рубрика аннынан дьэ ол биһи туохтарбытын эһэн кэбиһэллэр, норуоппут кэм. Хата ити бэрт кыратык өрүһүннүбүт кэнники сылларга. Сөп, олох баттана. Ото Ойуунскай буланы өйдөөх баай киһи өйдөөтөө диэн. Ол олоҥхобутун холун сүтэрдэхпиттэн биһиги норуодаахтыттан ааһар эбиппиттэн дьэ дьоннору ыытар ити бэйэтэ репрессия түбэһэрин билэ сылдьан икки киһини дьэ ол туохха олоҥхо хомуйтар ити бүлүүгэ ыытар. Ити олох буом баай кэмҥэ сылы-сылынан ыытар, сылын ардыттан ыытар гына ыытар. Экспедиция. Иннигинэн ол ити туохтаабыппыт. Ити кими көрдөхпүнэ булаччах олор улахан дьоннорбутун ыллаха. Аммаччыгы ити Эллэй буланы идеология бараалла. Харым поэт тэптэ. Дьэ ол туһунан. Ити холкос холкос тахтар ыла тимир ырыам болан эмиэн хокуһу кыыһы таптыыр бу күн билбит ээ быһыыта дьэ. Холкостаах улаттар охсоллор да охсоллор. Барыта кыахтаах көбүстэ. Онно көрөхө көрөхө окко көрөхө кэрэтиэнтэ. Дьэ, үчүгэй баай тыллардаах, үчүгэй баай туохтаах, чахчы поэзия ол гынан баран хин биир туох тика охсуулаах буола хаалла. Ол холкуос үчүгэй үһү. Били холкуоспут те саамай куһааммыт холкуос тем билигин көрдөххө холо сопхуостардаар, сопхуостааҕар ыгыннааҕар ыллахпына улахан баттыга сылдьыр баайдар батталларынааҕар өссө куһаан куһаан баттал эбит бу эбитэ. Биир пааспарын да уһуохтугун да быраабын суох аты сиргэ барар гражданин буолбатаххын. Оннук туохха кир. Ону тибиһи уруйдаан уруйдаан буолахтаах. Күн бүгүн эдир ылды сылдьабыт. Онон биһи дьоммут олох үгүн үлэппэтэхтэр эбит. Аммаччыгай буоллаҕына ити тугу суруйуохта сааскы кэмтэ. Дьэ үчүгэй үчүгэй суруйуу. Ити кэлэн бары үс киммиттэн түөрт киммиттэн биири эрэ сылдьар. Ити кэнниттэн кини 38 сыллаах көрдөрүөхтээх этэ. Били бу кислопотовщина тиийдэ. Кислопотовщина көрдөрүөхтээх. Онтон кини куттанна. Эттиини гына суруйбата. 38 сыллаах барда. Бэйэтэ хаалынна. Ойуунска солбуйааччыта кини хааллыахтаах этэ. Ону булан оҕонньор этэргэ мин атаҕым тостон быһыытыйан хаалан онон хааллыбатаҕым дии. Дьиҥинэн ол кини атаҕыттан иҥниэхтэрэ суоҕа этэ. Бил хааларга бүтэ була хаайыытына. Ону көмүскэһэр эҥин дьоннор бааллар быалаах хапты туохтаабыттар. Ону онон кинини хаалбатахтар. Наһаа ыарахан кэмнэр. Онтон туран балаҕана Онтон теория бесконфликтности диэн. Теория бу поэзия уонна литература уопсайынан конфликт буоллаҕына хайдах айымньы буолуоҕай эбитэ. Ол конфликтаах эрэ буоллаҕа айымньы буолар буоллаҕа дии эбитэ. Ону дьэ ол ону ирдээһин туох да туох уох буолуохтаах диэн киһини барыта кирин. Дьэ мин били кавалер золотой звезды. Оннук ити ким Сурна моллоон тоҕо буруо диэн туох даҕаны улахан очерканы аҥаардаах курдук суруйууга киһи тутуһара туох да уох уох үрдүгэ түстүлэр саба түстүлэр кини литератураттан туора таҥмыт аммачыга туора хаалла Хорна моллоон бэйэтэ эмтиэкэтинэн хаалла. Көкүр уһун тэһин барбахтаабыта Сайсарын уолана быдыманнай оҕус диэти ол хараҕа уһук буолбутун харахтаабыт деген сэбиэскэй былаас деген дьэ абыраабыт дегиннээбит курдук буолан барда. Көкүр уһун дьуура тыла. Дьуура. Ону була Ойунскай үрдээх үчүгэй критикалыы кинини. Бу Дмитрий Сивцев диэн тэтигинэн олох аймахтыылар. Дмитрий Сивцев үчүгэй оҕо үөскээтэ, бу талааннаах оҕо. Биһи көкүр ууһу дьэ биһириибит үчүгэй уруйу. Ол гынан баран биһи дьигинэн бу киһи хайдах курдук көнөн көммүт процеһын көрүөхтээх этим. Ону була кини көтүтэ эбистэ. Беломор ханаалга бараммын көнө аабыт оҕонньор тиийэн кэллэ диэн критикэлээбитигэр кимин өһөргөнөр сурунун. Өһөргөнөн баран саба түһэр. Ымыс диэн баттыр Дмитрий Сивцев диэн. Онно дьэ бу кыһыл ойун дьэ бу буоттулах айымньы буолар ыгын диэн хуруйан турар кини. Ардьаҕардаах ыстатыйаны хоруйан турар. Ону буолан көрбүтүм, аан бастаан туохтуур эбит, тыа буола диэн туохтаабыт эбит, бастакы эмиэстэ таһаарбыт эбит. Онтон буолаана тугун биллэримэ латынскайына ым уонна ыс диэни турара. Мидрес сибисэм диэн. Ону буолан мин туохтан булан ыллым. Ити аспирантураҕа үөрэнэ сылдьаммын көрбүтүм туох сордоох сохалары өҥүннэри туоҕар под туоҕар биэрбитигэр рукопиһыгар буола ымыс диэн или баттанаа диэн. Ону кини кини туохтаах орооспут эти баар эбитэ. Аны туран буоллаҕына мин аан бастаан диэн ыстатыйабын буоллаҕына тугу көрдүм. Кыһыл ойуун саҥа туруруллуута диэн кэнники алта оскуолатаах ким күндү Ростов уонна Потапов буолана туруп туруп оҥорбуттар. Ону көрөн бараммын Оҕонньор 60 сыллардаахха Кыһыл Ойууну просто Ойуунскайы көмүскээбитим диэхтиир да сурут олох да суох оҥорон кэбистэ. Эбэ хотоммут суох, биир да иччибит суох, хата тэмирэбит да суох, туохпут да суох. Уонна дьэ ол бу киммит буоллаҕына кутурҕан куобут буоллаҕына туох курдук бу көссүүтэ тугу да оҥорон кэбистэ бүттэ уонна ол холкос туохтар эрдэ отут маччы дьоннор өйдөөхтөр дьэ көрдөһөллөр эбит дьэ кытаат кытаат урус баайы уһун буруотун мурурукка наада оччооннор олох хонуйа диир ону киһибит оннук хуруйар ити ойууккаттан мин олох хааллабын ити социалистический реализм диэни оттон өйдүүр боҕо киһи буоллаҕа ол гынан баран тоҕо кини ити дьэ биһи анаабытынан буоллаҕына ол били бассабыктарын аалларынан буоллаҕына баайы улахан бахтаттыбыт даҕаны биһи үчүгэй буолуохтаахпыт ырыабыт баар кута был ничем тот стал всем диэн ыллаатахпыт дии Ойуунускай бэйэтэ тылбаастыы сүүрбэккэ ыллаахха интернационалы Оннук курдук бу оттон бэйэтэ суруйарыгар буоллаҕына сүүрбэ кыһыллаах бүтэрбит кыһыл ойуунугар буоллаҕына урут баайы кыайаллар онтон буолла дьоллоох олох диэн сымыйа дьоллоох киһи диэн албын диэн саҥа бэйэ киһибит кыһыл ойуунугар дьэ туох да муода үрдээх тириһинэй баҕа этитэр уруйарбыт оромун итинник бэйэтин уосай дьылҕабытын бу бу биһиги хамсааһыммыт ити социализммыт дьылҕатын олох тэһитэн кэбиһэрэбит Итинэн. Итинэн биһи олоҕу көрдөрбүт курдук буолбут иннигэр, баайдарбытын бахтаппыппыт иннигэр нем биир үчүгэй олох кэлбэт, дьоллоох киһи сымыйа. Дьэ, олох улаханнык хааллабын. Миитини ким даҕаны расшифровкалаан билигин туохтуу илик араастан талта сарыннарыгында ырытаатаабыттара даҕаны ити Петров диэн киһи эмиэ ырытаатаабыта даҕаны ити туох да ити ити түмүккэ кэлбэтэхтэрэ кыайан оччолорго барыта символизм диэн Барыта онно буруйдаан аны аны онно буруйда элэйбит да айдаарар, киммит күндэбит айдаарар. Мистицизм, символизм. Эрчимэн ырытыыта хайдаҕа кэнни? Фатализм, а? Эрчимэн кыһыл ойуну. Эрчимэн кини хөп буолла, кэнники кэнники ырытыыта буоллаҕа. Ол биһи ну тохтубут ол кэмэ кини да кэйэн ырыппатаҕа. Балачча үчүгэй ырытыыны Бурдяхаров оҥорон ыдьыбыта Василий Никитич кыһыл ойуун туһунан. Ол кэмҥэ кини эмиэ тиийбэтэҕэ. Тоҕо диэтэҕинэ, ханнык баҕарар дириҥ айымньы ханнык баҕарар үйэ уларыйдаҕын аайы хайда эрэ дириҥэ өссө көстөн иһиэхтээх быһыылаах эбитэ. Ону буолаана, ол биһиги буолаана, биһигини дети идеология дэлби туохтаан кэбиһэн олох туох эрэ биһи буквально туох курдук эмиэ гражданскай сэрии курдук эн кыһылгын үрүҥмүн хайдах хайдастыбыт үрүҥ куһаҕан кыһыл үчүгэй диэбит курдук. Туох баар литература туоман барбыта, ложный тугунан ориентирдарынан бара хаалбыт. Онон биһи ударник буолла даҕаны үчүгэй, дьэ ол киһи тугунан буолбатах ол ол ударник буолла. Сахалыскы буола албын эбит буолбата. Бэйэтэ пура Тобулан бу тыһыйдьа киирэ хаалбыт ити туохха лаваҕа Ону кэнниттэн иһэр дьоннор онно кэҥэтэн биэрбиттэр. Ону буолла барытын ыстакаанапка туохтаабыттар. Бу киһи толорду дии. Бу туоҕун хас хас бырыһан. Оны кини үлэлээбит нуорматын толоруохха таара. Он он дегенен. Стахаевич Отто били кытык кытык тохтур була. Оны лаваны булар була. Ол булан баран Инники иһэ. бэти бүттэр ода кирер хаалар. Оны ол кэнниттэн кини кэлээччилэри кэҥэтэллэр буолла. Ол кэҥэппиттэрин бүтүннүүтэ сахалап оҥордо диэн кини кини хоруй ударник буолла диэн дьэ кини хоруйаллар. Ол иһин хастыы норма толорор этэй да? Олох да. Уонунан норманы. Иннигинэн дьэ ити ити тугунан баран бу биһиги литературабыт эмиэ то бу биһиэни билиҥҥэ диэри көнө илик. Биһи дьоннорбут ити аны мода модата баар. Ойуунскай бэйэтэ тэрийбит тыл уонна литература института үйэтин тоҕуруо саха суруйааччыларын утары охсуһан кэллэ. Билиҥҥээгэ диэри. Мин мин киирбитим аспирантура киирбиппин этилэр бу университекка буотулахан аҕай ыытыллыбыт оҕо кэллэ дииллэр. Ойуунскай диэн тугуй политическай диэтэр булбатта. Кини диэн поэт үһү диэн буолла. Бу институт да. Оччоҕо Ойуунскай поэт диэбэт буоллахха да кими поэт диир дьоннорбут дии. Онно буолан дьон миигин бэйэбиттэн айахпыттан ыллылар. Онон ким убайым, дьиҥнээх убайым, ол Георгий Саввич Мальчиков эттэ. Эн манна тохтоммакка сырыт. Чолбоҥнообокко сырыт. Эн саҕалар манна сылдьыбыттара. Ол аата харыстаабытын төһө да быһыылаахха эбитэ. Онно мин эттим, оччолорго дии үөрэнэ дии, сэттэ сыллар хаҕаланыылара. Ону этим, бу ора социалистический реализм диye сыыһа термин быһыылаах. Хата оннук булуохтаах. Реализм буолуо не капиталистическай дуу, социалистическай дуу буолуохтаах. Реализм биир буолуохтаах буоллаҕа дии диибин мен. Оны де ол идеология буолаҕына хайаан да социалистическай дептер эбит этте. Аны романтизм суох буолуохтаах эбит. Биһи коммунизм тутааччылар романтикабыт баар буолуохтаах. Биһи олоҥхобутугар оннооҕор роман романтизм баар. Ити биһиги таллан бирэбитигэр баар. Дьэ ону Хаама баа баа романтизм эпти эбит. Биһи дьоннорбут, биһи дьоннор да Ити киһи күлэр даҕаны. Билиҥҥэ диэри оннук тохтообутка өлбүтэ ити ким? Георгий Митрополитович Васильев диэн киһи үчүгэй тылбаасчыт этэ, куһаҕан критик этэ. Ол киһигэ кими Өксөкүлээҕи бандит диэбитинэн өлбүтэ. Төрүт уларыппатаҕа. Кимин буоллаҕына Канаевын була ити ылаҕайдааны тардан баран, кимин биир, биир тэлиэгэ Өксөкүлээх кинигэтин таһааран уматан баран, аны кэнники перестройка буолбута кэннэ эргийэн бүппүтэ. Мин сыыстарбыт эбит. Бүттэ. Эттэ ону хайыаххына киһини ол курдук өппүтэ. Эттэ хорохторо иҥирбитэ, хорохторо буоллаҕына олох уларыйбатах. Оны үгүстэр уларыйбаттар эбит. Уонна хорохтор буоллаҕына киирэннэр диверсия оҥороллор эбит. Ити Егор Сидоровиһы курдук дьоннор. Кыһыл ойууну тылбаастаабыт. Ону миитин отто кимтэ тылбаастаабыта диир эбитэ. Кыһыл ойууну тылбаастаа. Кини иннинэ тылбаастаабыта Черныхтаах ким буол тылбаастаабыттара дии. Бастаан. Ону, ону Ойуунскай бэйэтэ тохтообута, балачча үчүгэйдик оҥорбуттар диэн хайҕаабыта. Ити ыарахан айымньыны. Ол, ол уонна ити Кислопотов кини Кислота, Кислопонтова черные играты. Ону хаамай улахан критик бит Гаврил Васильевич, бу ким үрдээх сөтүк үөрэттэ ол боппуруо. Кислопонтов Ачака кими Петр кими Дьиҥнээх учуонай. Медный всадник. Медный всадник суруйар, сүрдээх үчүгэйдик суруйар. Онно олохтоох баайытык суруйар. Онон ити ол киһибитин була ити репрессия түһэн өлөн хаалла. Разносторонняя. Олох ытыллан хаалла. Аны Ойуунскай буолан хаамай үчүгэй оҥорбута диэн ити Кислопоттапты о тандем эбиттэр. Онно кини буоллаҕына ити кини урудаҕына тураахай халар уруйар. Кини урудаҕына ураахай халар икки иккис томун суруйар. Онтон ити репрессия изъяйдаах Наһаа да үчүгэй этиини итинни ырдатыаха баар да ыччакка Ксенофонтов уонна Ойуунускай тандыан диэн. Туох да чахчы оттон ити мин эмиэ этэ даҕаны онноор ити тугу Тэҥнээхтэрэ суох ренессанс өйдөөн. Ити моҕол уруһаны үчүгэй баатык эппит Ойуунускай уруйар. Моҕол уруһаны уруйан бара этэр. Селипиэнтэпкэ сигэннэххэ диир. Бу биһиги бу кырдьаҕас омугураары бэйэбит итэҕэллээхпит, биһиги итэҕэлбит храма. Дьиҥнээх үҥэр-сүктэр илин диэкинэн ааннаах туос ураһабыт биһиэнэ биһиги таҥараҕа тиксэр уонна туохтуур арчыланар дьиэбит эбит. Бүттэ. Һуо, ону расшифровкалар ким даҕаны мин тылбаастааммын билиҥҥи чолбоҥҥо таһаарбытым даҕаны дьон ону өйдөөбөт. Теорияаччы хамнастаах буолар игин диэн вопроска мен анаабат хамнаһа олох өссө буолуохтаах. Хамнастаннаҕа кини олох тутулуктанар буолла. Ол хамнаһы биэрэр дьонно кини итин уруй маны уруйдиахтар ити. Кини бэйэтэ туспа үлэлээх, ол ол үлэтин таһынан үлэлиир. Оо, ити уровна сэбиэскэй кэмҥэ ол онно киллэрэннэр ити хамна гонорар үчүгэй этэ. Ити өйдүүр, сэбиэскэй идеологияны өйдүүр. Идеология туһалыахтаах, эмне барыта. Ол иһин буоллана дьэ кини улаханнык кыаналыыр. Оттон билигин капитализм буолла, то ким кыаналыыр? Дьиҥинэн буоллаҕына биһи өйдөөх буоллахпытына, биһи үөрэхтээх буоллахпытына, биһи билиилээх буоллахпытына, биһи байбыт буолуохтаах этэ эптэ. Уонна биһи бэйэбит байбытынан норуоту байытыахтаах этэ. Туохтууллар быһыылаах, кыыстараллар быһыылаах биһиэнэ Путиннаан. Ити куттаналлара да буолуо. Дьиҥэ буолатын үчүгэй эмньини капиталистар тут хабан ыланнар олох олох ынырык буолла. Көмөөннөр буолла. Ааҕааччыны. Ынырык буолла. Биһиэннэр ол туһамматтар куттаналлар да хайда хайдах. Биһиэннэр бу буоллаҕына мен 5 сылга биирдэ кинигем тахсар. Онтон үс тыһыынча холкуобай. Гонорарым гонорарым һуох ол ону 5 сылга төгүттэҕинэ хас хастыы буола тахсар да. Онон буолан отон даҕаны копейки. Аны урут буоллаҕына роман суруйбут киһи массыына атылар. Оннук. Дьэ бу эбиэскэ төһө да Мен гонорар ылбытым диэн саамай элбээчэ 17 тыһыынча тиийбитэ дуо? Тоҕо Тэйэнэ улахан аймыыларга оннук буолуо. Мен вообще оннук хаччыны хаһан да көрө иликпин. Ону оннук ыкыр-тыкыр туохха туох кэлиэй. Ол аҕай хоһоону таһардахына эттэ. Онтон туохта суох. Дьэ мин икки тугу ханаан кэллим. Холобура Александр Сергеевич Пушкин күн сириттэн барар, Данте сытан кэбиһэр, үс хонугунан күн сириттэн күрэнэр. Ону кини иэһин, күүһүн ыраахтааҕы романа бэйэтэ төлүүр. Плато гонорар диэн өйдөбүл, хамнас диэн өйдөбүл баар диэн саныыбын быһыылаах. Иккиһинэн, Майкл Джексон дьэ холобур ырыаһыта кэллэххэ эмиэ өлбүтүгэр уу хас хас миллиард долларын билбэппин. Ити айдаана уонча ыла быһа турда дии аан дойду. Аны 84 сыллаахы мин дэриэбинэ уола эдэркээн киһи чороон ансаамбылга оонньуурбун бу саха телевидениетигэр кытынныбыт чорооннор. 16 холкуобуй гонорар биэрдилэр. 16 холкуобуй. Хабу билигин эн оннук ылын. Мин наһаа сөхтүм ону. Холобур ити, ол иһин этэбин ээ, Һуох, ити ойука диэри туохтаах, ис хоһоонноох, сөбүлэһэбит. Дьадаҥы киһи, аччык киһи диэххэ этэ, үчүгэйдик айар. Хамнастанара сыыһа буолуо гынан баран Айар киһи хамнаһа дуо айа Айа, ол гынан баран Бэйэтэ аныыр ол гынан баран. Ол гынан баран туох диэх хоһуйдоор. Атын дойдуга оннук буолар дии. Оттон дьиҥнээх талаан буоллаҕына, талаан буолан норуот баайа буоллаҕа дии, дьиҥинэн ыллаха. Оннук сыһыаннаһыахтаха баар этэ. Онон буола биһиги соответственно үөрэммит, соответственно холобур ол профессионал аатырбыт, бары интеллект буолбут профессионал аатырабыт биһиги союз буоллун даҕаны. Оччоҕуна ол курдук соответственно гонорардааҕа эҥиннээҕи эбитэ буоллар, оччоҕуна литература баҕар өрө көтөҕүллүө этэ. Оттон туох билим буоллаҕына ити бассаап алдьатта, бассаабын буоллаҕына дьэ буолдум. Биир хаһан эрэ Хивиска хүүскэ оччолорго ол ити бастакы съезд буола илигинэ сүүһүнэн ассоциация диэн тэрилтэлээх этэ союз үрдүнэн. Тэр имажинистар игиннэр тойтор, символистар игиннэр диэн. Элбэх. Дьону булаҕына иһин өйдөөтүлэр биһи дьоммут. Өйдөөннөр эттилэр, манна сырыттаҕына табыллыа барытын хайдах эрэ биир киэпкэ киллэриэххэ, туора тэрилтэлээх буолуохтаахпыт, бу дьоннору үүннүөххэ-тэһиниэххэ наада, онон суруйааччы хоһуйун тэрийэргэ диэн дьэ кими Горкайы төрүт атын омук сиригэр сылдьар киһини аҕаланнар дакылааттатан дьэ ити бастакы сиэһи ыытан. Союз суруйааччы союһун тэрийэргэ тэрийдилэр эбитэ. Онтон онтон дылы бу онтубут иһиннэ бу сэбиэскэйбит эстэн хаалла, онно Сэбиэскэй Союз бу тэрийбит сосед туох суруйааччыларын союһа эстэр буолла иһиннин ол Сэбиэскэй Союһу хайҕаан тахсыбыта, онон эһиннэр иһиннин дьэ биһи билигин саҥа кэм кэллэ саҥалыы суруйуохтаахпыт диэн буолла. Эмиэ ти урут пролеткульдар курдук дьаабылана киирэн бардылар. Хатылааһын история хатылаһын Тэти оны кэлэн дьэ дьэ бу туохпут кэллэ дьэ. Аны ол ата биһиги аны саха литератураны көрдөххө, историятын көрдөххө биһиги буотун улах үрдүк ба халлааҥҥа тиийэр улахан былааҥкаттан, үрдүк таһымтан Өксөкүлээҕин Алампандан Юстроевын да ойуускайда саҕалыыллар. Олох бу төгүтэллэр үөһэ. Очолго сайты хуоҕуна литератураны таһымын ойдоха үрдүк үрдүк былааката саҕалыыр. Очокка. Онтубут түһэн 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 ол тылынан күүстээх аан дойдуга биллибит улахан күүстээх хата ити олоҥхобут ити тахсыбыт өттүн улаханнык үөрэммит тоҕо диэтэххэ олоҥхо былыргы эмньи уонна били Ойуунускай бэйэтэ этэр биир эрэ норуот туох айыыта буолбатах элбэх биистэр хаалларбыт туох кылаахтара буолар ону биһиги эрэйдээхтэр ыраах быраҕыллан хаалан бараммыт ону биһи туохха туох буоллахпыт дии ыраах быраҕыллыбыт дьоннору туохтан ону илдьэ хаалбыт илдьэ кэлбиппит уонна ким да атын даҕаны ким да хабыдыаллар түбэспэккэ эрэ бэйэбит тутан олоробут уонна биһи этэбит биһи норуот быһыытынан тыыннаах хаалбыт буолан ити олоҥхолоохпут ырыалаахпыт тойуктаахпыт ол быыһаабыт алдьархай ыарахаҥҥа олорор олохпут хас сыл аайы ыарахан кыстык былыргыга өссө билигин өссө техника баар урут техника уһугар да туох баар барыта кыһалҕалаах кыстык оҕону кытта айылҕаны кытта охсуһан тахсыбыт онтон тыыннаах хаалбыт дьоннор онтон буолаҕына ханаалара түспэт бары бараха бэйэлэрин ханаалара көрөгөтө кыс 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 хааранныгар кыталыктар кыстаан олороллор үһү диэн бэйэлэрин бэйэлэрин таайтаран бу барахан байылаах улахан тымныы ханнаан муустаах дойдуга биһи кыталыктар кыс хааранныга хаалбыт кыталыктарга кыстаан олорор олорор дьоннор буоллахпыт дии. Ол онно ти образтаан этэллэрэ саха тугу да көрдө да барытын образтаан этэр эбит те. Ол болон эти ити былыргы стип саҕаттан ити оһору мандары таптыырбыт игиннирбит ити бүтүнүүтэ Ол былыргыттан баар эбит. Ону ол ол тардыһыы буоллаҕына ол туох туохха үчүгэйгэ тардыһыы буоллаҕына кэрэҕэ тардыһыы. Ол кэрэҕэ тардыһыы төһө даҕаны тирааһынайдар кэрдэн сордоон муҥнаан уонна эбискэгэ кэллэр кэллэр хаста репрессия оҥоро хаста туохтаахтарын үрдүнэн һин биир тыыннаах хаалан бар. Ону мен көрдөхпүнэ то бу билиҥҥи туох ити халалта диэн онно. Халалта уонна ол Халалта буолаҕына туох туох баар. Это ровно эти Маркс тетренен государство машина подавление. Ол ол чуолкай эбит. Государство баарын доҕор иһин биир хидди буола турар эбит. Ону дьэ ол төһө да государство буоллун эбит. Ити баар. Ити холобура ойуку өттүн дии. Путин уонна ити литература эйгэтигэр маан таарыйбыккар мен атын өттүттэттэхпинэ Мэхэнэ Путин Россия бырабылыанньатын Хуруйааччыларын суйун бырабылыанньатын председателэ Николай Иванову кытта маннык илдьэ сылдьыахтаах дии саныыбын. Ханаабат. Холобура, Россия Сергеевич Наталья Ивановна илдьэ сылдьыахтаах. Ханаабар мин оннуган. Той бу норуот өйүн-санаатын илдьэ сылдьар дьоннор суруйааччылар буоллаҕа дии. Ону суруйааччылар сыаналаналлар элбэх айымньыларынан уонна саастарынан. Төһөнөн сааһырдаллар да сааһыраллар да ытыктабыл күүһэ кэлэр. Ити сахалыы майгытынан ону сатаабаттар диибин уонна ити ол иһин хамнас баар буолуохтаах диэн санаабар то инник суох этэ хаһан мин бэйэм саныыбын ити үчүгэй санаам үчүгэй Ким үчүгэйдик хаҕалаан испитэ даҕаны ити эмиэ бастатан хаалла обстоятельствоҕа ким Михаил Пимович. Били хуруйааччыга кэпсэтии оҥорон кэнэн дьиэҕин уоккун эҥин бартын аҥаарын эрэ Ата кимиин да кимиин итини туохтаама диэн боппуттара бойбуттара бу. Ол иннигин иннигинэн саба баттанан хаалла кини. Хайдаҕын барылы бу эти аҥаар успуту уоран талаан олоролор. Хуруйааччы ону кини кэккэтэ эли ону баты көрдөөн оруокка этэн биэриэ о диин. Ону Син биир биэрэр. Ону уруохтаах. Оччону болла кини болла эмин норуотун таҥнарыгар тиийэр олорду. Туохтанан туох эбит ити хуруйааччы уонна Олох тутулуга боппуллар. Хуруйааччы уонна үчүгэй салайааччы биһи дьолбутугар хуруйааччы даҕаны халайааччы да биир киһи буолан Ойуунскай буолан ити биһиги өссө билиҥҥээҥҥэ диэри республикаланан олоробут эбит. Онно уруку Оттон ити хуруйааччы дууһата уох киһи итини айар үлэни кыайан өйдөөбөт киһи холобур ити Семен Захаров барыһап курдук ити билигин хайҕанар үс үс туохтаах сериялар киинэ оҥорон көрдөрдүлэр туох да хайда кинити бу хайдах биһи олорбуппутуй диэбит курдук киһи киһи тоҕор ой эҥин диэн омуһапте туохта нааты ордьоннор эбиттэр те бу барыһа баар эбит барытын көрбүт республиканы билигин билиҥҥэ диэри араҥаччалаан олорбут киһи кини буолан так олус да куһаҕаннык олох үөннээх киһибит ити ким киллин диэн кыгыбы киһи Аты бары хибээстээхтэр булуоллар диэн Хэмэн барыһы. Хэмэни хайаабыттар. Э уох тоҕор кириллин бе ким ким диэни Афанасий Павлович Аттан хэмэни уруйдаан дии. э Хэмэни уруйбута дии диэн э хэмэни уруйа хэмэни ыырык хайтаан эбитэ бара онно олосто түстүлэр де ким ким баар эбитий бе онно Хэмэн барыһа туһунан далан курдук эппит, күүстээхтик эппит баара дуо Ити Чурапчы көһөрүүтэ. Ону ону туох сымыйа этилэр олох таҥынын ноҕоруолах олох олох ымыйанан балыйбыттара диэн буолла. Баар эйгэ улууһу улууһу биир киһинэн киртитэр сыыһа. Только туохтаата аҥаласта диэн этэр сыыһа ол гынан баран кинини бэйэтин чопчу диэххин Син дьон эбиттэр биир тэҥэ тугун көрдөдүлэр. Мен бу Кулуковскай боппуруоһугар эҥинэ бу наследство боппуруоһугар хыстаппыт эбиппин диэн. Ону да Москвалар кэлэннэр кинини ыкпыттар түүппүттэр эптэн тоҕо манна кайдан Ол онно кини дьэми коммуниспын диир уонна билиммитим диир коммунисту билиммитим бассыбыкты билиммитим инде диэн эппитим манна көрдөрөллөр Ону онон буолаҕына этэллэр кини норуотун ити ыла саха эрин өрө таһаарбыт киһи алмааһы көмүһү бүтүннүүтүн туохтаабыт киһи барытын өтө көрүүлээх эптэ. Ойуунускай көрбөтөх кини көрбүт. Эптэ о дьэ. Оччотооҕу өссө да ити Бариев бастаан кэмигэр итинтэн биһи туох дивиденд ылыахтаах эппитэ. Оччотооҕу башкирдар иһин буолла ити таас чохтортон ылаллар эбит. Ону мин аккаастанабын диэн тыл байыспай буолар буолла. Онон андарааҥҥылар эмиэ сотаан испиттэр. Убарыйа аккаастанан. Отто биһи дьоннорбут ити туох норуот өстөөҕө Бэйэтин норуотун олоҕо атын кыра бырааттыы туохтаабыттар Омуга болон үскэй буолан алдан көмөһүттэн туох бырыган ылаллар. Шәп буоллаҕа Ыла олорбуттар. Кыра оҕус. Үс түттү бырыган. Бада ити билигин кэсиллэр де 16 миллион 16 тонна көмөһү аҥардас сэрии сылларыгар суйбуттар эбит. Ол хааланыаҕыттан 25 сылтан ыла төһөлөөх тонна буолбутун оччолорго ким да билбэт буоллаҕа да. Онон ити оннук эбит дьигинэ. Ону дьэ аны дьэ хайдахынан дьэ салайааччы дьэ билигин буоллаҕына ити ким баар холобура Илья Егорович хайдах курдук атаҕастаммыт киһини ити. Туох даҕаны кимтэн даҕаны итэҕэһэ уох олох Максим Кировичтан даҕаны итэҕэһэ уох анай махтыылар ээ. Максим Кирович ийэтэ Винокуровтар кыыстара ити Илья Егоровичтаах. Ити аҕа ууһун кыыһа ким Леонтьевна диэн кэргэн Онон онон бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөр эбит, үчүгэй баайта тохтууллар эбит. Дьэ, ити тутаҕымыз. Аны була ити дьоннорбутун мурун норус. Хата кинини хайдах суох гымматахтара буолла. Ити кыра баҕайы сиргэ ол булуҥҥа ыыталлар. Ити дьикти, Сталин итиннэ хайаабыта буолт. Сталин сыыстарбыт буолуон сатаммат. Хата кинити хайда бэрэбиэркэ ыыттаран иһин ол этэн Сталиҥҥа анарааҥҥылар тиийэн баран тоҕо хаптаҥнаабатахтар эмиэ биллибэт. Кырдьык эбит. Аны була нору нору харгыйа олордоҕуна балаана ити ити алтаран дьэ төһө эмэ хас эмэ туоннана. Дьэ ону этэллэр ити ким Барыһа эмиэ онно аҕалтарбыта эҥин диэн кэпсээтилэр. Ону дьэ мин олох сүрүгүйдэттим. Аны ол киһи ол миин кытта көрсөөрү гынар. Ол кирилиннэ киһи. Аны бэйэтэ буолбатах киһинэн илдьиктиир. Мин кытта мин кинини кытта көрсөр кэпсэтиэхпин баҕарабын. Уайдар мин итини биир этиим эрэ биһи табаарыстаах этибиппакка уопсай харысхал. Ити темаҕа мен доҕорум булла эмиэ туох диэхпин күн сирэй билин хоох харысхал. Ити темаҕа биһи кыырсан диэн тыл наһаа оҕон ити темаҕа биһи киирсэ турар харысхаллыы. Hemen барыам. Кинини хайхыыр. Ону мин этэбин быһаарар булам. Этэбин ыалай тугу хайапын бу киһи уруйааччылары атаҕастаабыта диэн буолбатах маннык маннык чахчылар бааллар диэммин быһаараммын этэбин буллана. Уох эмиир уох диэн бырдык диэн мин үлэлэһэ диэмин ол туохха диэн Инньэ гынан ити бүтэһик туоппутугар уку-уку соҕус сыган аспыт Васкалыын бэйэ. Дьигинэ тон биир курхан анныгар биир иһиттэн ааһа Вот это харысхалдааны ити оннук маны архивтарга киириитэ барыта кэлиитэ биир кимири кытта эбээстээх буолуон сөп буолар. Онон ити Кини манныга этиим мин. Ити эһэ иккиэн ахтан олду. Дьөгүөр хиилэрэ. Ары миэхэ этэллэр оччолорго киинэ архыыбыгар үлэлээбитэ. Үөһэ Бүлүү уола. Мин эйигин кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын Дьөгүөр Хиидэрэби кытта диир. Улахан киһи баар дьүбэ Бүлүү түөрт бөлөҕөр Үүрбэ оҕомоктуонан хаҥарар востоковед биир сыл кэтэмэҕэйдээн ырыттым. Хайдах эрэ Онтон дьэ Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхону бүтүннүү тылбаастаан бүтэрбит үһү диэтилэр. Бэрэ барыттар, билэбин барытын. Тылбын игин Ол бастаан кыһыл ойуунугу тосту. Не диигин ди кыһыл ойууну диигин онтон бүтэрбитэ. Онтон Дьулуруй Ньургун Боотур эмиэ бүтэрбит. Бүддьү бөҕөнү эмиэ бүтэрбит. Кэллим. Хашимин кытта туттан дьэ олорор оҥостубуттар хан киитэн олордум. Икки боппуруоска кэпсэтэбин. Мин эн тусканан истэбин диир, Олоҥхо театрыгар үлэлии кэлбит эдэркээн уол эбиккин, Таатталарга биир биллэр эдэр киһи эбиккин, туора духуобунас өттүгэр баар эбиккин, онон эйигин кытта кэпсэтээри ыллаһа хайаатым диэтэ. Бастакы боппуруоһум эһи мин Ньурба киһитэбин, эһи Таатталар уонна Ньурбалар урукку репрессиялар амана Биһини буруйдуургут баар ол сыыһа. Мин эйиэхэ этэбин эһи илин эҥэргэ баар бэйэҕэ киһигиттэн эмэн барыһыаба этэр. Эттэмнүк эрэйгэ. Уонна хаһан да ньурбалары диэки эһи кыҥаамаан, эһи үөрэххэ киирбэтэх Таатта улууһа 60 сылларга үөрэххэ киирбэтэх эн туһунан ураахытын эҥин барытын оннук маннык маннык диэн этэн биэрдэ. Мин сыыһалардаах эн мин Башарины утары барбытым иһин туох барын барытын кэпсээтэ. Туох эрэ били кэриэс этэр курдук эттэ. Александр Николаевич Жирков сотору-сотору сылдьар иҥин диэн чэ үчүгэйи да куһаҕан да өрүттэри барытын эмиэ кэттэ. Чэ киһи элбэҕи хайабат арааһы барытын эттэ. Кини күнэ ааҕыллаа дьэр кэмэ ыллаа этэ буолла ол аҥара дыһылдыы барбыт ылалаах онтон дьэ ол хэмэн барыһап диэҥҥэ онно дьэ кини хайаата билиннэ ону Башарины ити туох баар эн убайдаргын мартын утары сылдьыбытым диэн эмиэ кэпсээтэ барытын ону мен ыйыттым Билигин бу ыаллар ааспыттарыгар да туох дии диэн ыйыттым. Тас гынар букун бэйэм билбэккэ хааллым. Онтон хайыы олоробун. Хайдара тугум барыта кириэппэһим киирэн алла. Бэйэбэр ааҕыр оҥоһуннум онно. Күрүөлэнэн кэбис. Күрүөлэнэн бараммын ыйыттым. Ону былааны бэрт Ирина хвайда кэлтэ. Хантара бэринэр курдук. Ара хаччы көрдөөр олорору баҕар буллу биирэ. Иккиһинэн ири сыыһатын билинэн буола киһи оҕону мудан ааспыт киһи итирдик ханна эрэ атыннык сыһыаннаһыам этэ дии курдук этте. Инник эппэтэ, но миэхэ маарынныыр. Иккис боппуруоһа буллаҕына бачча хатыгын көрдөрдө рукопиһин. Бу Дьулуруй Ньургун Моотур олоҥхо 36 тыһыынча ыстаракаатын биирин да көтүппэккэ дьиҥнээх аҕа киһитэ тылбаастаатым диир. Миэхэ биир мөлүйүөн наада диэт. Эн Олоҥхо театрын дириэктэрэ буолбуккун, ону бу маны Олоҥхо ЮНЕСКО-ны киирэр программатыттан ылаҥҥын миэхэ атыылаһан биэрдин. Бу бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө диэни. Говоров олоҥхотун Александр Николаевич Жирковна Исаевна биир мөлүйүөн төлөөннөр ылыахтара диэтэ. Ылбыттара онно оҥотторбуттара кинилэр. Ол бүдүрбү мүлдьү бөҕө суорун омоллоон этэринэн отон хоруйуута да баар, мин бэйэм даҕаны аахпытым. Хаха онно тоҥустар охсуһууларын туһунан. Эп диэ. Уонна Это бара барта баа, дьэгэ баба кытта баа. Ол мен ис хоһоонун итиэтэбин дии холобура Дьулуру Ньургун Боотур чинчийбит киһи буоларын быһыытынан аахпыт элбэхтэ бурдук ытыыран бу уонча сылы хайаах киһи буолан чопчу этэбин. Ханнык да итэҕэл эйгэтэ туга суох. Төрүт сүһүөҕүнэн ыалдьар киһи майаҕатта бээхэ бухара курдук сүһүөҕүнэн ити эбэтэр ким нууччалар бухатыырдара ким этэ Илья Муромец курдук сүһүөҕүнэн ыалдьан ыалдьан баран бухатыыр буолбут киһи майаҕатта бэрт курдук ытан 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 тоҕус аайы хааман иһэн маҕан кэлин бухатыыр буолбут дьоннорун курдук оннук уруллубут олоҥхо Хаҥан даҕаны айыылар, иччилэр иҥин эйгэлэрэ намыһах. Дьулуру Ньургуатыр хайдах даҕаны кини итэҕэл курдук Ол иһин эллэй таһаарар. Аан бастаан кини олоҥхону утара туран баран таһаарбыт олоҥхото. Ол Говорова иҥин хайаан иҥин эппэппит ити баарынан этэр. Холобура итирдиккиэн ис хоһооннону өйдүөхтээхтэр. Биир да дойдулаахтары бу салгыннарын эмиэ өйдүөхтээхтэр диэн киһи өргөнөрүнэ уоҕа. Баар этэ. Ол буоллаҕына хөп мин иһиттим диэн баран өтө эппитим да ол онтон маана баһалайга институт олоҥхоҕо ол сытар ол туох. Ону кинилэр Державин 75 сыллаахха Хэмэн Данилов тугунан тылбаастаабыта диир. Тугу 36 тыһыынча буолбакка онно тыһыынча туга строката аҕыйаҕынан быһа хайаабыта диир. Ол кырдьык. Мин былааны бүтүннүү диэтим. Мин хаха киһитэбин өйдөө диэн төшөө баар деп оҥостубут ахан киһи буолла. Тылбын өһөн бардым биир да тылы хайаабакка ону кэпсээбитэ. Китирдик вопрос. Онно бу мөлүйүөн, онно бу сиэнин киллэрбитэ, баҕар хос сиэнэ буолуо. Бу араҥ ыарах хиэннээхпин диэбитэ, кырдьык илиитэ атаҕа токур этэ. Онон миэхэ улахан хаччы наада. Саһардым диэбитэ уонна хайдах эрэ буруйун билиммитэ эҥин хайдах эрэ ол Башариннаахха эҥин хайдах эрэ дьикти баҕата кэпсэппитэ. Онтон ол хаччы көрдөөбүтэ уонна хэмэн барыйбыт итиннэ мин тоһоҕолоот. Онон ол бастакы кытта көрүһүннэрбиттэр оннук. Ону мин дойдум дьонугар этиэхпин эмиэ дьикти баҕайы этэ. Тоҕо диэххэ Хурнуулаан иними кыбытан этэр этэ ол миигин мөҕөрүн аҕана. Барыта Убайдарбыт эрдэ киирсибит эйгэлэрэ мин куоракка кэлэммин бу 14 сыл буолаары иһин араасан онон-манан таарыйталаан ыллым итан бараан эйгэлэргэ. Ону оллоҕуна итинник баар эбит. Ону ол мин төрүттэн Ньурбалары да ханна Мэҥэлэри даҕаны кытта өстөспүт киһи буолбатахпын онтон ол кини Мэҥэлэри төрүт улууһу инник хайыыр сыһа, оннук буота. Биир киһи сыһата, ол тойон Мэҥэттэн төрүттээх Хэмэн Барыыһап Сыатыттан Барыйабы хайгыыр дуу, кирискэлиир дуу? Хайхаабат буолла. Өстөөххө ол эһигини иһиэбит репрессияҕа улуу дьонноргутун барытын хайаабыт биһиги буолбатах кини диир буолла. Кини бэйэтигэр ылына сатыыр буолла. Диэн иһиттэҕэ диэн тылы. Өксөкүлээххэ, Алампаҕа, Ойуунускайга то гынан баран ол үлэлээбит. Үлэлээбитэ чуолкай. Тылбаастаабыт. Үчүгэй буолуон сөп. Ата киһи быһыытынан, ааптар быһыытынан кырдьык туолара инник өйдүөххэ. Оо, дүйүһүн бу бу кэнникээҥҥэ диэри да Сопрун бүтэрэ биһи сордаабыттара диэн били туохтаах националист диэн. Тириэнэ, итинникэ киһи кыбытыкка киирэр. Кинити туохтарга буларга ген буолбут киһи буоллар. Ото учуталын түбэннэрбит ити биһини үөрпүтэ ди Андрей Кристопонтович Ити учутала. Бүлүү училищета тох. Үҥсүбүт киһи кини. Дөгөр сидер. Учуталын түбэннэрбит. Оны Андрей билere булду. Билер, билер. Билер. Эдэр сэнээрдээри сыра қарайын үрдүк курдук этэ. О, тигинет bir Кэлин олох олох просто Убайдар, те бу куһаҕан туохпутун бырайыакка теманы билигин хэмэн уну хапурун Данилов мэҥэ тааһын туһунан Урсунтан кырдык информацияны ылар. Мин да билбэппин. Дьэ бу туохха баран иһэн мин там де. Арай бидде мин дачаҕа били били хаалаах киһи диэбиккэ дылы онно изоляцияҕа там бараммын куоракка киирбитим арай Проспект устун бір көһөн боруллан мура хааман иһэр. Өйдөөн көрбүтүм Уйбаан энэкэтибит. Хайа Уйбаан, ханна бардын? То Бенгонторга памятник аспыттар, дьону көрүө ары диэн. Э, барыахха диэммин де бардым. Иван Викентьевич ким? Иннокентий понятно. Ну, чего говорю А, оҕо доруобай дии буолла. Оҕо доруобай иһэр. Ол дьэ ол памятник көрө баран. Тиийдибит, өрө көрбүппүнэ дайылаттар олорбут дьиэлэрин бэтэрээ биһи буолаҕына итиннэ толкуйдаабыппыт атын атын оҕотур. Ону оттотугар ити кэннигэр көмүлүөк диэн баар диэн баар. Ити иһитчэ урут Прокопьевтаах Челяевтаах олорбут дьиэлэрэ иһитчэ турар дьиэ. Ол ити онно буолана бу да кэмиэттэр дьоннор Хаманнык курдук кэлтэгэ өссө төгүрүк буолбатах. Наталья толкуйдунан төгүрүк буолуохтаах. Ити онно памятник буолбута тута туруохтаах. Постамена төгүрүк буолуохтаах. Оны уонна маннык үрдээх үчүгэй муосталаах буолуохтаах. Мрамор тутуох үчүгэй муоста. Оны тула бу скамейкалар туруохтаахтар. Биһи биһири булуо да дьон-сэргэ барыта сүгүрүйэн ааһар. То муктарга гыннарга суолталаах дьоннор буоллахтара дии. Этэ буолла. Дьэ ону буолаҕына үс икки түөрт скамейка кырдык туран турар, онтон буола бурдук. Бу куруук буолбатах хаманнык куруук кэлтэгэ аҥаара уонна хаманнык курдук быһа кээспиттэр. Кэннигэр буолаҕына били ол куһаат дьиэлэрэ, арааһынай бу тэрилтэлэр дьиэлэрэ. Хатан толору суол боҕону оҥорбуттар туохтардахха үчүгэйдик хаама киирэр. Биэнэ благороднай оһох барыта. Исквер итинник дьоннор кэллэрэ итинник памятник үчүгэй. Аны дьоммутун бэйэтинэ ити туох тугунан пленканан күөх пленканан ити туохтаабыттар икки турар памятниктаахтар эбит ону буолана бардын бүрүйэ бүрүйэн кэспиттэр уонна моонньууларыттан өссө батталаабыттар туора киһи муода били бу туохха аһаар кэлбиттэр эбит өссө куорат куорат бырааһынньыгар Онон Наталья хаһыытаан маннык ситэ-хото оҥоһуллубатах тугу оҥоһуллуута үчүгэй, куһаҕана суох ким Семен Прокопьев оҥорбут Кириллович. Өссө Аны ол кэби буола инсуллаах хаалбыт, нэһиилэ хаҥалар, нэһиилэ. Баар да били. Баар. Бар, өлбүтү курдук ыдьаахтык бэйэтэ даҕаны. Өлбүттүм маһын аттыгар көстөн бараммын, хата-хата ыалдьыбыт киһибит диэбит. Холуочуктуу диэтим. Онтон баланна Наталья этэр олох улаханнык инсульдаах. Олох итинтэн ити дьылаттан үс үс сыла буолла ити ити памятник айтаана. Оҥоһуллубутар аатта. Ону кыайан турара иһир булбакка дьэ харчы көстүбэт тойдообот. Оннук маннык. Онтон аны туох республика күнүгэр 27-го аһыахпыт диэн буолбут. Ону балана Наталья мөккүһэ таатаан баран Ол тылын ылыннарбатах иннэ гынан этигдик аһар балахтаммын башы кыттабаппын да кытта кыттабын да кыттабаппын Тики эте уруһуйдаан биэрбит наа маннык бул маннык бул. Аҕыс хонук хаал. Ох то хомойу ону хомойбут Наталья суолу бака. Тем хаартысканы көрдөхпүнэ хандар скульптуратын даҕаны меттан хандар Маннык гынан турар да Сэмэн Ээ, Сэмэн ол халлааны көрбүт курдук, мечтайдаабыт курдук турар. Поэт обраһа. Аа, ким буоллаҕына, хобуран булар аатырдыы турар, кырдьыктар аатыр киһитэ. Билиитэ-көрүүтэ элбэхэ. Ону хайдах эрэ тэһин ким ити Прокопьев Сэмэн оҕосуну үрдээх киһи. Уонна үрдээх талааннаах киһи. Ойугуйан худуоһунньук киһи буоларгынан мин картина галерея эстетикатынан эттэхпинэ, Эмэн Хопуруонайыттан аҕаастаах буолла. Аҕа. Уонна иһитиитэ киниттэн улахан. Түөрт бастакы норуотунай суруйааччыны ааттаппыт, олоҥхону тылбаастаппыт, улахан тоҥуу хаары кэспит. Онон кини эн биһиги оҥону төһө да кыратын иһин быраатыттан наһаа кыра кини уохтаахтар. Кыра баҕайытык көстөрө. Кыратык көстөр. Мага уойбар эппитим эмиэ. Арый улахан буолуохтаах. Кыра курдук көстөр. Ол гынан баран оҥоһуллуута үчүгэй. Эн худуоһунньук киһи быһыытынан туох диир буолла? Биһи көрөр иппин буолла, ол пацаннары көрөбүн. Биһи буолла иһирбэтибит. Үчүгэй үчүгэй ити тугун биэрбит Сопронун буолаҕына Сопронун улахан буойун дегине. Иккин да буойуннар. Ол хэмэнин була сэмэйэ бэт. Аны Туох да нааса ити бастакы социалистическай героя кини буолуохтаах этэ. Ону ити дэлби үөҕэн үөҕэн баран суорун буолла Сэмэн өлө хаалбыта кэлбит. Кэн да буоллун наада. Бастакыннар буойман буолуо этэ. Вот Сэмэн буолуохтаах этэ буолла. Дьонноруттан барыта хаалбыт кини этэ. Онно биһи салалтабыт куһаҕан. Биһи салалтабыт ол Сэмэҥҥэ биэрбэттэр. Обороҥҥа да биэрбэттэр. Иккиэн улахан сүүнэ дьоннор ити. Олох ону булаҕына ити ата Мин туохтан кыһыйабыный? Прокопий баҕайы биир, биир саас кустуубун диэн ааттаан туохха били борго тиийбит. Онно саппиэлин кыра быытыга кыра уу баар этэ. Онно сааланабын диэн ааттан балаҕаҥҥа түһэ, били эмиэ кыра балаҕан. Онтон суох умайбыта. Оо, хайта умай Умай хаалбыта. Кини уматар да? О, то умай хаалбыта. Оһо куһаҕан этэ. Умайыахтаах. Онон уматан аспыттар уонна онно тэмин даҕаны наһаа быһа быһа тэбин эптэ. Туох да тоҕо дайылаттар мин да мин аан дойду дьонноро кэлиэхтэрэ манна улахан Россия уруйааччылара кэлиэхтэрэ. Эһи бу үүтээн сыыһын эһи көрдөрө хотто. Дайылаттар манна дьадьаҥы дьонноро этэ дуо? Хотя буола аллаҥҥа сылдьан кэлэн баран үрдээх үчүгэй улахан нуучча дьиэтин туппуттар Бэрдьигэстээххэ. Ол ону оҥоруохтаахпыт. Эһи хата буолуо, хас сыл буолла ону кэпсэппиккит, онно оҥорбоккут. Давай, биһиги таатталарга оннук туох баар. Биһиги суоруммут сүүһүнэн диэни, уонунан диэни, сүүрбэччэ диэни бүтүннүүтүн субботнигынан көһөрбүт. Мен эн миэхэ, миэхэ сордоомон, миэхэ бэримнэбин киллэрэн биэриҥ, мин була дьону аҕаламмын манна субботниктатан, хуруйааччылар бэйэбит тутабыт туох эрэ хайа Онно халаннылар аҕай да буурсуммут сымнаахпат киһибиппин киһи кытаанах хабыр киһибит. Онно этти бу бэлэбит эҥитин иһи тух умайах. Быкай, оһоруйан умайбыт эбит. Оны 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 Ити бор боролааһы. Бор. Дьэ билин улахан тутуохтара. Ээ иннигинэн онтон хаҥа диэн көрдөрдө. Бэс маһынан муосталаабыттар. Э хатта бу дьоннор бэс маһынан ханна муосталамматар хатта булаат. Үөтэ хоп болдун диэҥи доҕордохотто бу дии. Те онон Ордорун ордорун. Тылбына ба, тылбына бапа. Онтон кэнники кэлэн ким Хөп Алексей диэн киһи баара. Үлэ. Аа. Үлэбин. Били туох киһи, кыраайы үөрэтээччи. Ол барахсан миэхэ биир зоннур. Дьэ Ньукулай, эн этэрин курдук дьиэлэргэ компьютериста дьиэлэрин тупсакыттан көһөрдүбүт. Дайылапта дьиэлэрин туттубут. Кэлэҥин дьиэлэргин тут диэтэ. Ол улус баһа дьаһалтата да буолбатах, ким да буолбатах мытаах киһи Алексей үчүгэй баҕа киһи Ол киһи мин сүллээх нэһилиэччэ. Билигин арааһа хайдах буолбута буолла. Аҕыйах сыллааҕыта көрбүтүм улам өртөөбүт этэ. Ити ол дьиэлэри хаһан умайбыта? Быйыл да? Дьиэ тутуллубут. Дьиэ тутуллубут буоллаҕына эрдэ тумайдаан. Борго биһи боролааһы дьабытыгар иһи ол ити ол иһи кустаабыт тугу этэ? Ээ ол ол кустаабыт өтөҕү ити кыра кыра үүтээн. Өтөҕө ол үүтээн хаһан умайбыта? Оо умайбыта иһин ыраатта. Отон ол Прокопьев Онно тиийэн да хааламмыт, онно буолла кимгэ ким. Ити Елизавета Степановна билэһэ батта аймахтарын музей директора. Онно онно да киһи аһыы барбыттар ити бүтэннэригэр. Онно кини чэй кутааччы көс өрөөччү буолаа диэбит. Онно эппит үһү. Чэ, мин майгын харабын этим. Ити гынан баран мин Семен Петрович дьылҕатыгар туохтаахпын, куһаҕан оҥорон турардаахпын, ону билинэбин, мин сыыһабын билинэбин. Ону замаливай дыһыттары. Тэптэ. Уонна ханна да хуруйбатах да, хайаабатах даҕаны Сэмэннээх. Ол аата чэ геройга түһэрбиттэрин кини баттаабатах буолар. Кини баттаа. Ханта ханта баттыаҕай, ол барытын туохтуу сылдьар киһи. О, Хэмэн хуруйбута баар, ити дневниктэр өссө баар, өссө страшно тугуруйар эбитэ. Ону буоллаҕына Куркуоппап курдук дьон абааһы милиция. Эн курдук абааһы милиция оҕо. Хэмэн хаһан да киһиэхэ аты киһи эннигэтиэ оҕо. Төһөлөөх эрэйдэнэ буруйдана. Аны оҕо Колковскай кинигэтэ биир туомҥа таҕыста. Ону тахсыбытыгар мен хайдах эрэ онно улахан улуу подвиг оҥорбут киһи курдук сананабын суруйаахтаабын. Чахчыта да оннук аан астаан. Алдьархай буолар. Онтон була хайдах курдук хайҕанна ити Солоухиннааҕына тылбаастаанна. Итини улахан дьон ортолоро Оо, онто бу аамыр хайҕаатылар да түөн хонубуна хөп буолла. Э, вообще, хата бу дьоҥҥут Онто мен бар этим, ол кэпсэтэллэри бар этим. Дачаҕа приемнаабыта кими аһаппыта Солоухины. Ол ким буоллаҕына Андрей Вознесенскай буоллаҕына авангардист иһин буолла атын атын сиринээн Сухановы кытта тутуһан Суханов оччолорго то били туох горисполком туоҕа баһылыга этэ. Ону кытта сиэттээн дьалла. Аны була кимнээх иилэннээхтэр сэмэннээх. Вой диэн туохтаах поэмалаах Вознесенскай. Оны бу биһи условиятар кыһыннары сайыннары биир ону эмиэ били маах курдук то бөрөлөр үппүттэр саха буолан тулаа хаалбыт. Эпте ону бола бу болбут атахыҥнан хаалына сүүрэ. Ону Семен Петрович этэр, так не бывает. Ол дузугурия баар болдун даҕаны. Ол били бу биһиэхэ тороппиттарга, ол биһиэхэ болан онно условия суох. Оны ити киһитэ булмат. Онтон олорор бутук сети олоробут, арыгылы, миҥини. Мин барыларын тохтубун. Онно туох бюро пропаганда үлэлиир буоллаам диэн. Вознесенская даҕаны кими да Солохуну да тохтубут. Онно Вознесенская олоролоро этте. Николай манна бу туохха хуруйра бу саппекаҕа туох диэн олох диэн тыл жизнь уонна смерть диэн тыллар хайдахтары хахалы диэн. Ону улана да пилолог буолбата киһи диэн туох буола кини туох эрэ үөрэхтэ архитектор архитектор туохта. Мен мен этэбин олох диэн олох диэни киһини өйдөөтө. Өлүү диэни буоллаҕына о диибин уонна икки төр үһэр төр икки точкалаах немецкэй э диибин эптэ. Оны ыл диибин икки үүнүү буоллаҕына обычно научалар юнан береллер диэн. Онон олох өлүү диэн буолуохтаах диэн. Ону буолаана киһим ылбыт туох уруйбут кэнники. Ити Дима Дима били Мамонтёв Дима диэн туох уруйбут хоһоон. Онно буола олох өлүү диэн иккеннere холбоо испит. Ону буолаана тоҕо нуучаларга били туох суох буолла. Албаа суох буолла. Иннэ олох олуу диэн манаабыт. Ону кытта тахсыбыта. Ону мен саппекка хуйа бербитим кимҥэ Андрейга. Олох турбат бары чэпчэктэн кэлиилэр ииттэ. Ити тугу иһэҕит? Чэй да? Чэй. О, ну, ол, он это Солохин это. Вы, якуты, сами себя обокрали. Где вы были? Почему до сих пор я не знаю Кулаковского? Эҥин диэтэ. Дьонно Семен Петрович даҕаны мин даҕаны эмиэ быһаараа таатыбыт. Биир манна биэн сылы быһа кинини үтүө аата төнүннэрэ атыыбыт даҕаны билигин да кыайан төннөрү. Он же великий национальный поэт диэтэ. Бүттэ. Биһи буоллаҕына ол кинини өлөрө, кини бандит этэ, оннук маннык этэ, дьэ оннук. Онно кини кинилэр онно олохто хаамматтар. Үрүҥҥэ да дьыбыр буоллун. Кини кини өлөрбөтөх киһи буоллаҕына, саа да туппатах киһи. Ону таах сибиэ туохтууллар эбит. Билим. Ону ким этэ? Дементьев күлэрэ. Биһигини бары мунньуоннубут нуучала күлэр. Дементьев. Ай, вы якуты молодцы! Не просто националисты, а буржуазные! Биһи күстүү бохно күлүстүү кытыктаҕаны. Это буолан баран по капитализм киирбэтэ, ханта буржуазный буолахтара биһиги Оде, ардаха балык диэта. Дьоно хара дьоннор бутин кырган. Чол диннен ааттара төнүнэ те Семенин төннө. Семенин онно кеми собуруну. Собуруну биле хеминин эттеле ала. Сеттон алсына хола кала. Онна ата диннахты кете олонко тыннагар бишәттәмите кенән баран ата ату сулулутары келин эте. Онно сопруну олорор боллады. Председатель боллады. Бәрі hemen Данила битен кәпсәбедин кәнне кыдик ити памятникка кыдик кыра болан калбыт. Хайдар болат яхта. Тойдыгы бырагы туохтук көстөр. Ота бәтү скол бар гете кем. Оборон жоғын маңай жоғын бахан бар. Она барская оски ханраке было семик багайки куддук онна Өтө ати үтө батык этти. Ити иккүрүттэ. Ити пая пая быытынан буддук үһэ көрүн олорора хаха хэмэйинен иин баға кини өссө улаханын улуутун көддөрөрө улуу да. Ол наһаа кырада. Быраата улуу улахан. Онно көтө мин онно те картины те көрөн бара наһаа кыра дири. Таң таң буолуохтаах эбэтэр олох төһө да кыратын иһин кини таң буолуохтаах диye. Уону кычатын билетээбэккэ. Оннук көстүүтэ ону сэмэни бар эрдэн дэтемен онду булат диye. Ону бандык буолаа. Хемени иккен аны өлөрүп тоҕор ыгыртан сотонон сүрэх хуут. О, скульптор тебин. А все чөй скульптор огынан бар эрдэн дэтемен онду булду. Маған булу. Ча правление председатель Наталья Ивановна улаханнык кыратын батын бире эддеп. Онуттан Үрбэһэттэҕэ хонукка тугу көннөрөллөрү билбэппин гынан баран Көннөрүөхтэрэ буолуо. То просто улаханнык киирсибит быһыылаах. Эн өйдүүр куту тутталлар үһү даҕаны да. Аны кимнэрэ остуол охсубута. Аны билигин ардах боҕо буолбут. Киһи Туруохтаах диэн. Бу үрбэттэҕэ туруохтаах диэн олох. Эбэтэр Айсен охорда. Айсены олох таһарыҥ диэн бүтэрин туруруҥ, Даниловтар памятник бүтэрин турурун диэбитэ. Киниэхэ ол Ону ону булаан эти дьоннор дьэ били туохтар буоллаҕа били. Ону киниэхэ түбэһиннэрэннэр ол ситэри хотору оҥорбокко эрэ ити постаментын оҥорор анараа киһи сүнньүн оҥордоҕо дии художник ким скульптор. Ону это ол постаментын кыһыллыба, сквере кыһыллыба, тигинэн кыһыллыба туох да буолаҕа. Абайа хонук хойгура. Кими көрдөрдүлэр, кэпсээтилэр. Хапчылара бу. Скульптор өлбүт Пахомовы. Кэпсээтилэр, көтөөнү көрөн хааллым. Итиннэ Пахомов эмиэ миигин сүбэлэспитэ. Хайда-хайда оҥоробун диэн. Туох диэн саамай туга ис хоһооно Байбал олох туох да иһин барбыт суота туораабат эппит тылыттан чирэппэт киһи диэн. Олох чиккэ киһи чиккээн туруохтаах диэн олох. Ханан даҕаны биир даҕаны олох Вот ол иһин Сэмэни мин мин ити уопсай дух ис өттүн үсэди биэрбит диэн санаатым. Тоҕо диэтэҕинэ эйэ хайдах да дьаабыланың иһин биир мин эһиэхэ ханаабын уларыппаппын диэбиккэ туттутта хаптан булду гынан баран турар. Сирдээҕи олоххо буолбатах бурдук мин бу халлаантан көмө көрдөөн билин. Таҥараттан диэн Таҥараттан вот кини бэйэтэ туохтааҕы бастаан киллэрбит ити саха айыыларыттан көрдөһөн көрдөһө турар курдук бурдук оҥорбут. Оҥорбуттар. Мин хайтара инникинэн турар. Аны бэйэтин харыстанан турар. Бэйэтин харыстанан турар. Онон балааны ол бэйэтин эрэ иннин көрүлүнэ сылдьыбатах киһи дьигинэн улахан кини уһуннук олоруо этэ. Эпти. Өскөтүн ити биһи айдааммыт суоҕа эбитэ буоллар. Оны ити дьигинэн биһи айдааммы көрү. Ол дөдүнэн ити этэн хаалларбытар дахай буолар. Кини хата баттаста, ити баттаспыт этиэн эппит син сиппиир. Ити төрүөхтэртигинэ сүрэхтэрин иккиэн мөлтөхтөр эбит. Иккиэн мөлтөх. Ити аймаҕынан быһыылаах. Көнө сыл суолтан тураабакка өстөк баран испит. Түмүк күҥҥэ санаатахха чэпчэки ыраас дэбит. Ол да кытаанахтык этэр. Ону буолана дьэ тардыалаан барытын кинини туохтаан, бэйэтин бэйэтин хаайа үлэтиттэн устаан, дьиэтин быдьаан, сору сордоон. Кини биһи курспутугар кэлэн кини дьаҕа үчүгдүк лекция Наһаа дьикти киһи. Киһи хайдах даҕаны өйүгэр баппат Ахан урутун киэр туттар дьонун инник адаҕастыыллара. Оо, эн бу уопсайынан маннык өйдөөтө. Туох эбит? Биэҕиттэн туох үчүгэй таххарын баты кинилэр кэтииллэллэр уонна кыраҕатык көрөйлөллөр уонна бурдук эрийэллэр. Онтон ылбат биэрбэт холобуру этэргэ дылы Эллэйин оннук дии. Кини кимде туох да тыыппатаа дии. Вот Эллэйин эмиэ улахан талааннаах, улуу талааннаах киһи. Оонньуу быһыытынан буота улахан. Ону буола били туохтаабатын игиличчэ бугун туота сөбүлэһэр эһэллэрин иһин онтон утарсар буоллун, кэлин туора бэйэҥ санаан туспа партияттан идеологияттан этэр буоллун, эйин да кээтэллэр көҥүллэн көрөйүн. Хэмэн хэмэни буоллаҕына хэмэннээх оборону эрдэттэ кими таһаарбыттар. Виктор Алтановскай таһаарбыттар Горнайга. Тахсан оскуола директордаах. Уонна анаан менен икки Даниловы кэтии. Убайдарым буолан ити Тимофеевтар диэн били туоҕа баар буолар, тайдара. Ону ыла хаһа көрөллөр, райком секретарь эптэ. Оны репрессиялар кини. Ону ону гини кэтэбилгэ айтыбыттар. Сэмэни гини түбэстээт. Үөтүн үөтүн тоҕоро. Тохтаабыттар. Ол Сэмэн Хэмэн Хэмэн чахчы герой. Ити Башарин онно Сэмэн ол чахчы ахан уротун геройдара дегинен ол. Чахчы. Маһалын оҕонньор оо дьэ уонна эрэйдээх метр буоллам дии. Бу айылаах буаҕа сааһын туолан баран киэһэн сылы быһа эрилэспит сэриитэ туохтан хаалла кыайда хотто оҕонньор туран буолана мин эбитим буолла дээрэй да боҕону көрдүм диэбиппит хаара мэннэ диэбэт өссө туохтуохпут өссө биһи кинилэр ааттарын өссө үрдэтиэхпит дьэ өллөхөйдөөх оптимист киһи ону буолан да иннэ мааны баһылай туохтаабыта куһаҕан оҥорон турар. Онно биэчэри ыытта нуучча театрыгар. Уонна эттэ Башарин этэр. Георгий Прокопьевич олох ыстаал курдук доруобуйалаах киһигин олох 100 сааска тиийиэҥ, 100 сааскар буолар дакылааты мин оҥоруом, бу театрга оҥоруохпут. Киһибит сүүрбэ хонон хаалла. Бүттэ Башарин. Ити кырдьаҕас киһини хааны онтон эттэ аны да бу бу 100 сыл бу буолла дии. Онно онно буоллаҕына туох туохтаатым ким били айымньыта тахсыбыта 100 сыла буолла. Онно доклад Ону ким оҥорор? Анатолий Николаевич Алексеев оҥорор. Ону мен тебин ити киһиэхэ тугунан оҥотторо эн да Василий Николаевич Аргыстаан таҕыстыбыт театртан онтон докустан баран мин метебин. Валерий Николаевич ааттаахта хыстардын. Эн хайда буолаҕын? Мин өйдүүбүн ээ. Эн эппитиҥ де Башарин үчүгэй доруобай киһигин онон 100 сааска тиийэн 100 ылгыр дакылааты мин оҥором диэбитим. 100 сааһа оҕонньор кэнэ кэллэ, эн буоллаҕына ити киһиэхэ туран биэрэҕин ити буору хаһааччы киһиэхэ. Тугу даҕаны өйдөөбөт хайабыт. Буору хаһааччы деген. Ону буланда туох дириэ да. Тугу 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 эттэҕэ саха омугу саха омук ити ылагаллахайдаах олох саха омук саҥа аймах диэн тэлтэнэ туран этэр кружок диэтэ. Дьэ бу сыанабыт бу хапты наука доктора да киһи саатыахта ити. Ол, ол кружок баары ол хапты. Ол томат кыһыы бухан хата бу бу кэйди. Ону болан ити ити таһыма уох кэһини буор таһарты бол кыдьык. Хаасыны диэн оруолна. Онно атын атын тохто. Бу археолог тиэтийлер. Миигин халаннарда hemen ким саҕытара туоҕар тыынааҕар ким кэллэ ити ким Анатолий Николаевич кэллэ би бииргэ өрүнэхпит кини историк мин то оны эттим туруйан туох булаадьаан ити хайта үс атахтаах ылга атахтаах чороону кытайдар оҥорбуттар диэн тугу эн хуруйаҕыный бу туох бу киһини кытайдарга ылга баар этэ эпти Он тоҕо үс атахтаах. Он эн билэҕин бу скифский котлы диэн баар. Туох бронзовай атахтаах скифский котлы диэн. Ол онтон да кэлэр буоллаҕа дии диибин. Туох эн хуруйа диир. Ону хуруйан ити хаппарга хатааларга баар. Үөхсүбэтим көндөрө хуруйдум. Кытайдар аттара буолар. Аттара буох. Ону Порты түүрдэттэн куоннаттан ылар ылаллар бэлэг ылар. Атынан атынан бэлэг бэлэг ылар. Бастаан уон атыыламмар онно поэма уруйаллар буолла. Ол көрбөтөхтөрү канча оҕонно. Ол буолан хата буолан ол сэргэ даҕаны чороон даҕаны туу туу кытта сылгыны кытта үһүрээстээх хатта. Сылгы кинилэргэ баар этэ дуо? Ана ат тойоҕа бу хатта бу сүгүрээри көтөр үс сатаҕа. Биир олох өйдөөх кэлэр Дьиҥинэн Вообще сайдыылаах норуот буоллаҕына мас оҥоһуга буолар бастаан. Ахаларга итини сыанна олох барыта сайдыылаах норуот кэлэ барыта туойтан эбит. О биһиэнэ эмиэ туой эбит. Вот это одна тиэрдээри. Биһиэнэ эмиэ туой. Ол туойу суол оҥорбуттар. Үлтү ньааспыттар, буука бар ити. Ити нууча кэлэн баран дьаабыламмыт быһыылаах Оттон ол кимин кимин туохтаабыта аан бастаан. Эти балларыҥ суох гынан диэн Петр Первый туох Пускай не помню свое расставание. Ити ити Европаны тугу киллэрэригэр булан кини бу идоллар мэһэйдииллэр. Билигин билигин буоллаҕына ити наговицы туохха туох да баҕа элбэх туой бу туой чорооддору туой арааһы иһиттэри хомустар. Ол ханта кэлэҕин ха испит просто элбэх хайыр курдук элбэх буолан. Оннук ол былыр ити аны былыр ити туохтуу скиптер истэригэр бары чороон тотон тураллар. Хеп илин диги хайыһан тураллар бары. Хуо ону оттон сир сири тугунан тохтууну кымыһынан атты. Бей боланы кымы ити хааралар ити алгысчыттар бут уокка куталлар кымыһы атты. Уокка кутуллубат кымыс хаама холумтаҥҥа бэтэр сиргэ кутуллуохтаах. Тиити ибилиҥҥээҥҥэ ити алгы ити арчы дьонноро эмиэ оннук яабаланаллар уокка куталлар. Ити туохтара Олох мен хатана өйдөбө хата бу дьоннору. Биһиэхэ ити унара бэрэ туохта сиргэ кутар, холумтаҥҥа кутар. Биһиэхэ ибай бар. Сити билэр эбит. Олох итинник табыллыбат буолла. Суруйааччылар темаларыгар түмүктүөххэ түмүктүүр тылы мин маннык санаатым. Ити үчүгэй баҕайы арыы дьэҥкир халлаан курдук диэн строкалаах дии. Хакан күүтэ диэн хоһоонугар ырыатыгар оннук арыы дьэҥкир халлаанын одуулаан Хэмэн Даниловаттан турар. Хата ти тутан ыллын. Ровно кырдьык арыы дьэҥкир о күннүк урастырабы мен хайгыр этэ мин Ити итини мен хастым көрдүм. Онтон була туох эбит. Казахтарга арру диэн тыл прозрачный диэн тыл. Ити